E whaasanga e o umata I maunga. E o mai
soa soani, fe soa soani, Maia Yehova lea, o ia le na whaia le langi, atoa ma le la langi, la lo langi. E whasa Pasanga e o matai monga e o mai ai lo so soni. Si ponga maria le kane si pa tonga ke si ono Samoa mai Fairfield i sini Australia. Ne vai ngale Fairfield a sala salima you lai luo o luono. Le tautua pa wa le radio Samoa so lima i va tonu a mo e mana tolo mnuel mano ta to lo ma tango fiele lo fo le ri. Ala le tau po i o mātango whiu paina la mātu i maru malu tā puai. Tu fi tau whao tau mawha whāle anganga. Ai meise whāptai lea tō tātou mōra whamantunga po nei masina. Lea sāmo mōra masina lona fitu. Iu laidu o ono. Ea masanga bibi ai peo tō pingalo mo tātou roto. Ea mātātou whāpo i o lona vi ingai me siri siri. Nā te saunia lo tō soifua mo tātou wola. Mā lor wholau, whāptai le rofo le tua i lana pole wha soifua. E lo tātou wholau e fo nei vaenga o le tausanga, o le la tātou sāmari atu le si ono mā sino toe. Ia o bi ia le li o tātou mā puta i lungo pia mngaru ea i lona lofa marona lei. I le tautua wha wau le Radio Samoa su lima iwa tōru a mō, patalo patu ai, tā whai whio ke rope o atu ro, e mamao, sā mōna roa le atu Pasifika, ia maise, o le nā pō e wha ponga le tautua le tasi o ono tesi mari tasi pā mō, ia, patalo patu le tautua le Radio Samoa ia o toro nei, e au ki rani, sā mōna roa le atu Pasifika, o atu ro, e mamao man ne atu no, tā rofa lava, ma roa le soi fō manuia, a tai le tua, hilona lofa, marona ngalei, tau si mailo tō soifua, ia ua tōna atu nāma yaso, mōna lam singa, tau si atu le li i le urfafo, ma le urfale, tāpo inga i tu asin sino, le atore atanu, ia maise leo pingaruenga tatofi, le atu oro whanau no manu a wasa mo atahao, poroban patano pato e fo i leo pingaruenga pa ia le tua, oro papale le manu so se, pio anga e maise o tō vini o tau suina le mai o le soifua, i ola ni anganga mo ia malona malo patalo patu patalo pa ia tunu e mau mespo i la to patau tulia ngase o tino i so se mauta ngase mauta malawa ia patalo patu tau tuare Radio Samoa ngā te le la to tuli pasalanga
Ia, alofa te le atu, tuli wha maoni o tau whāsalanga. Ia, wawe mai se lau fie fo mai. Ia, le ola e ofo ina mo ia malon whingalo. Au leo le ala tātou te manu i ai. Tātou fie whaia lona whingalo. Au ia e tātou whaatala pātu ia i lātou tuli whāsalanga. Io lawana yalom whanau. Malo lo mai a o onga. Ia, malo. Tama mtene. Ia, malo fo i tō wa o onga fo i nei. Kuata la mano lo fo mo lo vayas. Ya awal no fai le va pe mano lo ya ngo ile ka pa mani fa pona tru ne ai. Ta no lo te mama no tina te no ve auna ta no ai. Ya mai se o le tu mo ai pe le fainga o onga a o muexi le pane ya toi fo ya tu ngai. Okay ya ka o me uma la vo se met fi ta no ma to le ngana pa no alo ya le ngana no me tas. So i fua e ai tō mātua mōra e teito ia lopa tene mō tō hano lea tunu i tāma mteini pamnia le li o tō lumanai. Luas pul pāmi lute o na tāna o le tūlai lima. Tāna lima o le Paul Klein fo e le whionga le loia whare tua ia leurua ai o li o Linda Woodruff. Ia pēr tāni tūlai lima. Hanga zonu fo i leo tātou vi inga se ia. Pā ia le tūlai ono. Ia o tātou sauninga notu e pe o nā vea i pōni nei ala leo whai māna wa alwhi ngalo o tātou tua pe a tāne tū la he ono. Ia mai se lava o nei o tātou tua a. Ia o le mwhai o na lava i malu tāpua. Ia o le ato o toa na mālosi. Ia mnispo i sāpia ngai mga aduenga le nei aso. Ia tātou notu mai le tū la he ono. O ne ngalo tātou sauninga notu o awinatu le tū la. Spultasi li tai awa sa o malama. Ele taita inga sunga to ina ya maptanga pa ne nga e kane sia e pa ka sai worry lo winatu lat fanga no tu ya sa o malama le tu la sultas ya o fole a ver o pongo por le fale mo un kaya man ya vai me fia mai do anga lotu ya vai tautu spa ia sulio ta so vai mam lame o ta so wana ya ma no fa ma no si ta po inga le neias. Ya, wai umalumria, ya mai se o le tino, ma le toto keriso na pa momo ina. Le po na, le jangsa. Ya, o le alofo le na o le atua, ya i tato umalama. Ala i lo na lo pelen sa, i lia tato na leilo. Ya, le o tato man lo patasi se mai, awane ngalo, ya i tato le alofo le atua. Ala ya Yesu keriso, ya ma norfa man losi, tapo inga le ne yaso, mano lofi le mo fia o ave la taulang pese taulanga vi inga ya pe po le penga langa stofi fa malo ta pena malo sauni ya no mana le opo ne aso masa uma mo ni nganga mo ya malo tale tulai ono ta dai saununga ta sauninga pe tale tulai ono sunga le po mai sunga fa penga inga ya penia mina le ota ya lo ngan lue man fa ya sintala ele e kane sia papa tonga ke sana Samoa i Krailin tani tu la e ono tai o sauninga sunga le li fo mai e sunga fa penga ya penia mina le ota pe tale tu la ono la to lungo la ala awal fa nga ina telefoni le spa to lunga tu ala no fa mole ya lo fa italiana mai so fo mo lai taiso ole na e oi me alo fa le ina mai ma fo tonu o le matala, o le metao le nā, tatalo i tātou matala, ai le tatalo i le li e lopa mai. Ia, ai pata mana tātou, o le whaongaina telefoni, tau no muni e mota malawa, ma o le avanoa, ta o le le mo le pasia mo li, a o le turia lo sao, ia le lava le matala i lunga le ala, te le whairo, le te si lunga tu la pono, ma le nganga whaanoalo, sa mole tunu e pele lo lo lofa te le atu pe lama maputa mai ai o atu no mau ya o toro nei lofa te le atu pam nia le li ya vi ia le tua nga ngai por la ya o le asamo mon masino lo no fit ya sang pa tu ma wina i pe lo na vi inga e pam mau sino leo si on tu atinalo salia ka no fai o maputa mai alen pe la mo tone mai la to malama ia o lopa pena ma puta mai lunga le apia polinga lunga le YouTube channel ia lopa tena familia dele
telesevali ile fili-filinga. Ile fili-filinga ae amioleanga. Ele tu foi oia ile ala oe angasala. Ele no fufo ile no foa aeta wemu. Tula kono wa Yehova. E ma fau fo I o ia ile ao malepo. O ia fai wo fa ape o le la o toto. I tafa tafane o vai tafele bu. O upulena ale fai salamo Tabita, olofa amuia le tangata, e alo esemaile leanga, kirisiano awaneita ubalea, ole sua faletu ole tama onoita ua. Amuia le tangata le sebali le fili-filinga. Ile fili-filinga ae amioleanga. Ele tu foi oia ile ala oe angasala. Ele no fufo ile no foa eta wemu. Ele fa ape oe amioleanga. Ape o kuti o saitu ulelele matani. Mele tutu ayoe amiotona. Wawasile fia vale aloe amioleanga. Upulena ale fai salamo Tabita, olofa amuia le tangata, e alo esemaile leanga, kirisiano awaneita ubalea, ole sua faletu ole tama onoita ua. O upulena ale fai salamo Tabita, olofa amuia le tangata, e alo esemaile leanga, kirisiano awaneita ubalea, ole sua faletu ole tama onoita ua. Ole sua faletu ole tama onoita ua.
mai ai le tua ole pa tua tua olai itaua ua mai ni ona pua fifia mai ai le tua ole pa tua tua olai itaua ua mai ni ona pua fifia mai ai le tua tua e fa bella ma ona pai o mana onga uma e ma pai awa e te masalo salo e ile tali mai a uma ile tu e pasanga tau mai ole pa tua tua mai ai le tua ole pa tua tua tolai taua tua mai ni ona tua fifia mai ai le tua mai ai le fifia mai ai le tua mai ai le fifia mai ai le tua mai ai le fifia mai
Lo taulanga se whangamani o le Kananapo Theological Seminary mai Kananapo, America, Samoa. Ina ua, tulai mali tātou taimile o tātou lama le tulai lima tautua le Radio Samoa su lima i batoru a mo. Ea, ele o pōsi fia, taimpo nea por klame le fionga paritua, fionga loia ia, neulua ia le o lenda o bulto, ia pi on pa ponga maro le tātou tunu. Te le lama o nisi o mta uporo o pena, so soani ai e le mamano o le tātou tunu. Ia, o le me tāua lama o le fa mau lalo e tātou, e le whatonuina le maro le tātou tunu o peona pai atu, ia le fionga loia, ia o tātou lava e poe mai o me le lei, ia wā lama le alu numa wai me a whaina ai ona ua whalu pesasi tātou, ia mo pongi sai po i tu lou le mamano o le tātou tunu, ona o le tūlanga po i le o le malama ma le tari tonu i tūlanga uma, ai a moa lama le malama i le au ngai o tātou porklami, ia e papatai po i le paritua ia o Linda Woodruff, ona o le whao ngaina po le nei a manoa, pe a whai tū la ua lava ma toi le whaponga le maro le tātou tunu, ia tātou tāru po i whaamnia ia la ua ma Collins ma le nofuanu, ia ua lama le tau tuaino le maro le tātou tunu. Ia, ave ia le whātau wāle au auna, whai ma whonga wha leo le pōrenga le Radio Samoa, le a tō le tātou tunu, lau pai ngā venga tato, fia le tua, ia, wā fo i le whāponga tāpua, ia, mātou te whātaka lopa, tu lau fionga loia, whare tua, lulua i alii, mā lore soi fō maria, mā loa fo i mole nei, fo e fiafi, o e tari mai ai, ia, o lua e pisi ai te miuma, aia mōre mātou amnoa, di ia le li, whātara pātu le nganga whānono. Patalo fatu lo fionga taito, patalo fatu fo le pa ia malo Samoa lo fa fonga mai le nei pol kalame. E mua lava na tato silvinga le tato tama o le langi, ona ola na pole fa so i fo malana tau singa. Wa tato tu e mawai fo le nei ava noa, e taute tal noa ai. Ini me fo e mwhai o na whetu whai o le nganga lava o la fionga taito pa pia fo iso tangata pa tau ba o tato ta leni mai le ali e tau lava o na whasoni me tau te manatu e soani ai leisi ia o le nganga lava na ta wo por kalame le ni por kalame foi tu singa i lalo fa alo ia pe ni me tu fa masino mfai ni me lava ta te loa e se soani i so fuanga o tatu tangata tai foi le tu nei fa manuianga le Radio Samoa ia e mafai e foi ia na fai e tatu tu fa inga mo i lava ele o feiloa e fa tangata mar fa ia mawale ne ia no fa tai ona wa o tapo kalamele nei e lua nai mata upo e tal no atu ona ni me o lo tupu le nei vai sa tupu i vai aso nei e lua wa tuana e o le lava lai fa awawa e mua lava ona o fa manatu atu i o tato matua a fa pea fo i ma whanau lo iai lava ni fa le tonu tupu i tonu o le fo i lava o te pui e fo i lava o i na i wa inga ma na i whanau ma lo wa tangata o mea nei wa tato matua wa matutua fo i tato whanau ma whai alato a inga ia ma whanau a le mea leo te fia tal no atuai o lo tele tato matua Samoa
o lo tupu falebele o maliliu ai mawa e muli o te meto tino matu wa ave lava i se tangata to tasi o whanau tu sape to tele el whanau ai to tasi tangata wa ave iai tau e misa no ole mele tupu pangalea ele ta ilo isi loi au si o tangata whatau wa ona o le Samoa mai e fo isi whanau e ye uso mutuangane maainga o te pape ai se ena le ena whainei mea o soi pua mai mātua ia o mea nei e iai fo ilea e te I lava e mawae e maliliu mātua e mawae to tasi lava le tangata o le whanau pe to oftia se fulu le whanau pe se fulu whanau pe sili atu ai to tasi ale tangata lava ave iei mea ai manatua o tātou Samoa le se senga le o tātou Samoa ma tamaiti palangi ma tua palangi fo I e whengaruenga ia whaile mō ke si whatau le whale o mātua ai au lai whengaruenga a lai la iti tamaiti ia a tātou Samoa o le tele lava o tātou mātua e pe e whamoe moe o le upu pe ave ese e whamoe moe tātou mātua o I whanau mātua fo leo wa whaingaruenga na whaingaruenga lole o whanau mātua ia nai mātua wa whaile se wa whai mai se loan I se bank whatawaini whale se whale no fwai awa o ia o me ia mātua e taunga whai ia ai whaau ngā ia tutongi o nai tamaiti mātutua ia wa whaingaruenga awa o le aulaiti ia whapena fulo wa inga o le aulaiti o laia o onga o leisi wa inga o la wa whaingaruenga ia na fitoswani la ia mātua e tutongi mō kesi tono po I whapena ia nisi tamaiti pālangi au lota I tailo o le tele au pālangi ia e tutongi ai mātua le loan lana whai e tutongi e le whale ia lea o teilo o le tele o tātou Samoa se pei a tātou mea lai whai Samoa po I e mai whaatasi tamaiti whaatonu e mātua I o le mele o tātou le wa whai o le mea lai fia talanoa ina ona o le tele o le mea I e le to tasi to o luani a inga Samoa po a inga fo I o isi tātou atunu Pasifika o lea wa maliliu mātua wa fe ai ngā ai tamaiti e sele a foi e tinga ia lota ono ta ita o tina foi o le ainga ele fa pena o le tofilo ia tate ke ai ma fai ia o tamanatu a ta fa pe ana ia nei me ana le na fai nei me le ai ni fe ainga inga fa pene e ma watu fa mai ia ave me nei fa fa masino ia ele ia la isi lo ia aton wele ni nga fa pena Alta ita ia elangan me fatinga loto tele lo va ai foi lea wa le fe al fani fana wa le ai ni matua a wa le fe al fani pa wale me lai vai o le fe ai na e lunga me tau tupe ma me o aseta matua o le mela o te fa pe atua ia ta to matua le ha ele me le au mai ai ta to fana Talanoa. Wa fautuanga a mai whanau e talanoa. Talanoa whaatasi. Io e talanoa whaatasi. Tusi lalo talanoanga. Le aton talanoa ai. O ai uma tangata o iau whanau na iai. E o whaila ni whanau a whapea o iau Australia. Nis tamaiti po whea. Po I Samoa. E mawhaia na whailunga o Zoom se talanoanga. Ai tusi uma lalo nei mea talanoa o le mea lava e silin talanoa, o le tiute o mātua, e te tau lama na whai, mātua, awa le whai, le pe e whaapito na tōtase pe to o lua le whanau, ai manatua, o nei tamaiti uma na whanau mai a o lua, Tusa uma, Iho ia ele ngata lai I lua whanau, o I whanau a mātua, a o whanau foi, o le a whaina nai nei tamaiti, ia mawaawa ai mo la e nei tamaiti mawaawa ai I le whemisa ai,
mal se ai na I o matua talu ai le ona fai o mea whape nei e la iti lava le taine o ai po le asmana ia lava le fai ustuana I le asao mai talanoa sa fai le lalo matalanoa a fai po la o iai mai ma ni whanau I whafa whaonga le sum e talanoa mai ai ma tau pe I whanau I le mele le fia talanoa ina e ma wa matua wa tau te le loa laval fina ngalo le li ia uma maola ia o le kale le tusi le ngo ai ia o le mate man na o lava la ia tu ta si lava le nga o fale o mea ni mea tō tino fo I o iai po ni tupe tutono se bank me fa pena tala no uma me fa pena I whanau fa iai ia uma le maola ia tutongi a fa pe fo iai se mo kesi tala no I tamaiti ia fisoso ni mai ono le wa mai le toina o wa mai po lo mtua pe a fai sa fai ngā ruenga ma tutongi la wa ia mo kesi ia fisoso ni mai tusi umai lalo po la fisoso ni e tamaiti wa leanga nei me wa ma wa tava ai iai ele tasi le luoni inga mwhana o whapene o tatu o tangata o te whapelo o mawhawhau o whea o le whai mai o matua o I lotu e tausi le whea alo whani ia maua le whetausi ai male anga malua o tamaiti pe a mai o matua le nei whapene ia o atu ia o whai mai ia ave le koto wa tatu se o tātou ele oni tātele I ola mai ni o langa whapena tātou bola mai lava I le o langa e whetau siai e tātou o le toto male anu whatati mai mātua ma me we're the same blood ia tala e wha ia alu pangal nei tatitango atu o le tele lava o me o le wha le tonu mai lava o taimi o mawai e iai fo I malo ia sa o te whapea te fe nei lo ia wala tilo ia lo ia na me tusi lo ia ma ele o faini fatuanga fo le ni me tau ethics o me ia tau I o langa o tangata ma le ia ma me tau human rights ia tau o tangata io e tai to tasi fisoso ni elisi o le mela fa mole tato matua o matutua a fai ele ia ni talanoanga ma whanau I me tō tino o lua ia ma mea e mana o e whai pe o mai le wala awa le atua ia o le taimile ne tau e te le lava le awa noa e tala noa ai lua tusi umai lalo nei mea e le na untu la whono pālangi e wala tala lava o la tangata e tā oa ia te au e le uni tusinga pālangi la e whaspepa ai o te ilo lo tiu te whalo ia ai o te tilo lava wa iei me le upu pālangi e ta o ethics o me fo ia le puipuinga o langa o tangata ona ia o matu wae au maita te talanoa tusi lalo ia mea o me tō tino o lua awa le tuwana stasi mai titi pe tō lua awa le fai whapitoa whapena tamaiti ia fai ia se mea o pōni o mai tamaiti awa e mana ia le umalua ola ala e whealo tamaiti mana ia o leisi mea e mana ia fo I lava le whaatonu o tato whanau ia maua le whealo whani awa le tūtilo na o tupe ma mana onga whapena ia maua le whealo whani ma le whetau siai awa o lato e whai ma whaataita inga mō lato whanau ia whai le lei fo I tamaiti ia e mana ia fo ia lato whanau ma o la e stupulanga ele eini me whapena e tutupu mai e tutonu ele whapela e whai atu na untu la fono. A wai iai lava tu ai ngā tu la fono o te lei talanoa ina uma nei tu la fono wai le o lava le ta awhai tu la. Ai ma nei ele whautuanga le nei a wai o te ofo fo iai lava lo ia o iei o tātou tangata aile o iei ni whautuanga pape nei o whai I tangata ola. O te le ia na umala ia la wofe ai ngā I tamaiti o atu isi lo ia. Te whape e toa leanga tele sa tatau lama na whautua nei lo ia I tamaiti a mamatua foi.
o le isi mea a fai o le loia lai tu mo matua. E le tatau le loia ona talanoaina se mata upu olo o iaina o sta mai tite tōta. E le tatau o le tiu te loia o le client le loia o matua. Mone na. A watu la talanoa tu sape o tutonu o le fale o matua. E tatau le loia ona fai i tamai tiu malava po ai whamol mole. Na o matua e tatau ona talanoaina i ta upu lea. Ia na pule la i o tō matua pe wala au o tō uma. E o mai e talanoa ma soala o pule se mata upu e tau na soala o pule. Ia o mea na i te i lava ele o iei tātou tangata o lea te whapea we malamalama o mai me whapea nei. Ai le ai. Wai ese lava ia mea legal issues. Ese le mea ta o le ethical issues. Mea mo tātou o langa. Mali tau singa o tātou. Le mea foi la te fia talanoa ai le i umata pokalami e so oi. O le tele lava o tangata ia e tu vili atu. Ma fai mai. Fa mole a o le uso ai. O le au client. Ia o le te vili atu fa mole. E ta umai ia te au pole ale mea le o e ta umai foi lele a fai ni me tau immigration fai mai. Ia o le a Sofia nai umai le visa. Ia a fe o iai o le ala sono mawai le visa. Pa fa mole le ai le mfaina utalo atu fa mai. Ia o le Samoa. Ia vai. O le Samoa tauna e loa le fa Samoa e fatu le ai fa mole e moni o le Samoa ma te mimita foi o le Samoa. Ai le ma fai e fai la unga luenga i lungo le tula. Tula fono le confidentiality. Ele ma fai na avea o se tala. Ai le ia mai se fatanga. Ai mai se fatanga. Ta o foi ta por kala me ile moni lava o lenta. Awa o me o lai tupu. A le fo to tupu mai. Ai mai se lava la te a fai ni e veni femisa inga. Ai a fo ia na vili atu lola io se tangata wa o te loa ia softa o loia to full fieta tangata wai. Sa ia lava tangata to no fo lava lista ngata Samoa matau ile immigration o le overstay alona ia tangata o le ainga. Ona fale ona fale ton le o le sila me i te fefe wa le wa ile confidentiality wa te joina me i supu mai. Sa te fia ilo lava po o ai lai vili atu. Ia se ilonga la o neila wo fai ai e wo tinga lava fai mai. Wa ai lava la to e vili atu. Fastai le li o le tele lava tatonga tangata e ese le alofa atu ma e fa alo lava pe atalo atu te fa alo po i la tangana e tau mai. A le tele lava e vili atu mai i o le nai ke lo o le Samoa e tawan e lo o mato o le ainga e mai ai o le mena le vili e tuai. Ai te le manga o soli tu la fon. O te le mana o la vai soli tu la fon. Mai o te le lo fo i po i se me o tupu i tonu o le ba aino. E wala i o na vili atu. Ia na o ta ua mai le o se me te wa faina i tangata le e le mata upu ia. Ia e tu salava la po o le a la tu tangata ia ta o te fai ia sai lava le pepa lea tu si mai le suafa o tangata e te mana o e mawhai ona o talanoa ina i sa muta upu te i wo vili atu se mea e vade ona whai ma se mea o te fia mawai o e aile o mawa o e il telefoni po le email ia na o vili la i o tangata la lea e whaatonu le tu si lalo le ngoa tu si lalo mal telefoni tu si lalo e ia la le tu singa whapalangi ai authorized po o fatanga ina pa la fono io le tangata le nei ave ia o mta upu ia a le si me a vili tu foi ia o te masalo salolo le tangata le telefoni o te pai e famol mole a mailo passport e mai lo license
Whaamaunia ai. O ele na e whaamaunia. Le e whaatanga ele tangata nei. E a fui avatu ia mea ia te vili mai ai. Ia mai si me o me avatu e tangata o me fui e tā ua lava i o la tō volanga. Ele te tauna o sona abe ina e tangata. Ia lava, morning pa maun. Ioe. Ke labe na bea. A au loa lava la o te maso salo fo i te whaelonga mai e se le leo ma e se le tangata lea ma le tangata na o feso ta i mua ai na whaatanga e la o client e vatu. O te whai lava i e whamol sau Massachusetts le tangata le lau client. E a watu le mele te mana o ai. Ia ma mailo passport pe a mailo low driver's license. O te tilo o iai. I lo suafa ma. Ia iai lava la tangata wa wha le fia e tala nei. Ia e tu low lava. O lo ta tiute le nei e whai e. E wha malulu atu ai whai lava lo tiu te whaloia. Awana e ole me te tau na whai. Ia ai e te whape atu. Pangali e sel whai ngō fifo i o la tangaruenga. Tātato u lima ma whai i le whaaloalo. E tau tea ma le whaaloalo ia i loa e le whape o whai maini e te tala whape nā. Ona o whape o le loia ma lo ta fia. Lo lava pa ia ma o lo ta fia tangata po o lo ta whapea mai ia le ai o le ngā ruenga lava o le tula fono ia malesi mea wata i loa i nei tau sanga i tele e toki fulu mona tupu talu na tanga lue sa iai lava ainga ni toi aru lava le tangata ta o leisi le tangata o le ainga ona sa iai ia whetawa inga ma whemisa ainga i tutono ainga. Ia, ona vili atu la, ia foi lea ma whapea o ia o le tangata o le vili atu talu ai le mana onga o tangata le ona le whailai, le ia te au le whaila. Ai maua muli a e le ai, ia o le mena wata whaai te ai lava e le whapea e le se whaaloalo po te si lava ala e whai ai. A le mea lava e tau ona whai lunga tu la fono. Ona e whaasaina, ona o aveina se tala, ai le itusia e tusi lalo ma fai uma me whapea. Ia, ai a le loa fo se pepa le tangata e ona ia le whaila lai o te tuwai. Ia, e matua e la vea ai fo ilo to ita tangata e leo se me whatau ba. Ia, o le taito e te le tamata o ai e ai lo tanganga o le atonu e fisosoani me nei tatal noa atu ai. Wasa o whaatali la whapea. E to e whamanatu atu i tangata ona o lea e whape nei lava le vili atu ele o fia pea o whai ma ia i ele ai ele mwhaina o mai ai ia mea nei e whai e tuai ona whai mai o lato o a ingol tangata leo te act type o tangata leo tu wali mato e tuai o whaloia ia mai aile i umal tātai mi uto e 5 minute tate whautua tu lava i mātua ia alolofa ia whaile lei ia le vāo tamaiti aile i o mai le vāla awa le tua ia o lua mātua ai mai se lava ia ni whanau fo ia so wa mawai sa tau mawhai lava tangata mātutua e tutongi i ni mokesi ma me fisosoani i le whaingol pale pea o me masani e tātou Samoa i Samoa i me whale a inga o le tamaiti lava i whainga luenga i e whapena fo lota ita a inga i aso o tala i titi ma te whainga luenga ia a o lisi wa inga o laia o onga ia ele mawhai tamaiti na o onga na fisosoani i matua i tutonginga mo kesi me whapena. O le ala foi lalna, e ala na whai atu, o le ala na te whape atu ai. E mānei a lava le whai, le whai o fuafuanga matua tala no le whanau. Ai le i o mai le wala awa le tua. Mata ava e se lo ia le lava e tusi mai lalo ia mea ia mana o ai awa le tusi na to tasi po le to lo whanau. Ai loa e lai to tele le isi whanau. Ai mai se lava le whanau matutua na fesosoani i le whainga o ngal o me to tino ale a matua ale a inga ia a o la iti le isi vaenga
ia e manai lava le uma o tātou ola o tātou mātua a o lai fa a wau pe tātou whanau ia le whetau sia e ma le whealo whani a wā o le e nā wā ai foila i o whanau i le whapena o na whai o a inga ia e manai e fo i le ola o la e o whanau o me whapena e le ngata i mātua ai tātou whapea atu i tamaiti i whanau alo lofa i mātua awana i ai ai fo ni whale tonu o mātua pe va ai atu o i se me whale tonu awana i whale tonu i al whainga o mātua mwhape oi ta te whewhe whailanga i te wai ta maisi o ta māpolo tina le ai tau tala sā o lava i ai i mātua o wheola ia whaasa o whainga o mea nei o isi mea a whaini whisuia ingo mea ta wili po ni me whapena i tutonu i lo ia e ele a ia o tau tamaiti whisilingi ai ia mātua le lo ia pa iai wa whai mai se li poti al fo mai ele le ia le ia se li poti fo i al fo mai pe a whai tātou mātua o ta fitus fulu mona tupu po o valus fulu foi e a mai le li poti whapea mai ai le ai o le lava le o le ale ma fau o mātua le taiminei wa ia isi wo atu le taimina wa ngalo mea moni lava ele whapea te whai atu wa vale lea tu lou lava wa ngalo isi mea wa tātou mātutua ia o le mele na silia ia ona ma ese mai se li pote fo mai ale ma fo ye le lo ye fa tonu e o to tamaiti fa o to le fa nau awa o le ye la valo ye le o fa ye le nga luenga e pensa ta ona fai morning le ai e a fo e o lo ia fo o tanga ta o la nga lo nga la to isi me ai fa sa o la ba ye lo ia o li poti lo tina li poti lo tamaiti ta ona le o le wa fitus fulu le wa va super ai mai se foi ta e vai ngalo te ma pol tina sem ta ai le on no fo male lo ia so uma nai vai ye o to fa na e manuia nei me uma te a fitu fa i o ta to uma lava le fe ngai ma nei me fa pe nei awa o lo ta ita lava lofa malot fa pe atu fa la titi tu pe alu ai le ngata tu pe alu i nei fa masinonga o le tele fo i fa masinonga ia ele maua ia fa ai unga ia to te mana wai awa o isi me le malama tele fo ia o lo ia o yo fa masino palangi o la ese ia me la to ma fau ese to ta te fio foi ma te langa foi le me fa te fio e ta te fa matala ili ia me fa Samoa ma isi me e ta ona vai el fa masino ia el tela fa masino e va ai ma falongo mai ia ai lava o tato wa tato lo uma eu foi fa masino palangi o lo ia e o fo mai ia lofa ia tato faia me tawon tato faia so soani ia lelei uma pe mai le vala a vole tua i matua ia wato e tasil tami no te taito pe ia sau fesili o fia fesili mai ai pe ia se mele o mala mai la tal no atu matango fia ne fia le ai o whanongolongo a mare toa pe langolango tu lava le tulang o le upule o le whamaoni e se whaingta whaingta whaatino ia ai me se po o le upole alofa pa me lautua me o me alofa ia o tulanga ai o ina pe tātou tu spa ia ma o lama tātou sa mari ai o alimkua mana ia o le toi a mai o le tulanga le bao mātua ma whanau nā ne wa tupu pea wa tama ai po iai ia mo tap sosoni po inisi tala no iai mpautua iai ia ngā po o tā por kalamento e whamana mai pe on tā no mai po lato wa manino atu fo i le whaaponga mai tā por kalame ia la po la ua mwhainto e whaamau popo pe ona e tā ua po ai alai o e totas o tangata nai pa tu por bevesi pe apo i mai ua i ulfa i unga to toru le nei o linda ai le lava o le to ami a mai lalo fai se to tau mafutanga matango fie ia na pa solo le o ta mamri na pa pe ia le tu langa le pa pe e le na o wai le tau masina se si mar pilngaro le tu ia
pe fia tutupu mai ia o atu la ua ia ai bebesi ai piona ta ua e se le mana ia ole toi fa malosi le o toi ave mo tatou uma o matua ia mai so le malo le tatou no pe la la sau no le no ia o linda ele fa tonuina lo to pa ia mo to manu a pa o mau ai se le lei ma fia ia o vi inga po ile tu le tau tu po ia Piangon para tua ia lulu ai ali o Linda Woodruff ia ma le sunga ia Collins ma la whanau ia pa no whano ia o loa pena tau tua mai le tātou tunu tūranga uma o le fesili whai mai le upu pa Samoa e anga tonu manu o le fesili o Linda e lea maram lama awa te no whaai awa te no whaai fesili lo ia pe pon sau no o Linda ia tu lo alpa ia ma maru po o ia tau pito la o lo ia o tangata po e pe po o pe po o oe e te tala noa iai awa le pepe na la e alu mo se mea moni nai lo pinangano awa le paina e tala noa sa o lo ia ia na mai po ele lo ia me tau na pa pea e te alu lo mota mo lo o ma ko pa tu muina o le fia e pe ona mai to mai e o le tal ne fia ngona le nganga pa tai atu lo pe ona pa tu le lo ia le se duat o sanga wenga la mai ia avelvi inga le tua mai so ta deni wa pa so mai le i mo tato uma ia tato langona ai pea pai a mo bi inga o tato tua Samoa le na e pa ponga mai tau piofi o mai o mele nei e le pa tonu ina o le ase me pa ponga mai pa lu fe sasi ai pina ngalo le malo tato tunu fa mau lalo e un foi a batu telefoni fionga loia ia e tala no ia ai te ianga e vai ia o Linda ma sunga ia Collins ia be fa tau va le o ne fai ma fonga tau molio le atore tunu na penga me to fio le tu lo talo foi mo lu ma no fano ia me se lu tau tu ma tabela malo tato tunu ia me so tau tu le radio Samoa a batu fa ma lo ma fa tai mo tai mi fa no e ma tu a pisi Samoa tunu pele mo stato a no fia la sa pa tai le tua ya o Linda e pise fai o le alu ma mau te Samoa o tu no ma mau fai anga cases foi le ya to foi mai ya mo stato no ya pa tai le tua no saunia tato ma putai ma le fia lo ya nga le ya mo pele lua ma no sitino sili le nga mo pele lo to matala ya mai se foi o so soani ma lo tato tu lo penansul fa ya ia famlia ne ia o lo man no falo mo mori so fo mo malo le tano na penga le stofi da torta to tano le na a samo mo ia lo so fo mo con so lo penan fa pong mai man no fa tato ta pa ia pe ma sani ai le tu lai lima i lunga le tau tua de radio Samoa su lima i va tolu amo ia mo te ne lo fa te le atu mo lo mo con ia la fo atu fa so no anga muli tata ma pa ma ngang pa no lo Linda. Ia, whaftai lo wa fionga taito, mana ia le nei wha manuanga i lo wa fionga i lo sosoni mai, ia, o le ta ua por kalame e pei, ona ta ua lava e so lua, ona e whape nei, o le ta fitu, o le ta fisosoani lava, o le tu o ta leni ma mea ta te hi loa, e a tonu lava e fisosoani si o tato watunu, awa ta ua lava tal tununga ta te hi loa, lava pe a ta tal noa, ia na mai le li ta le ni fitu fa ele au mai e fa manui ai ma tu ele tu pe ta we tu ta si po ni me fa pe ai fa tai le li nei fo i le nei aso mal nei tal noanga ia fa tai lo so sani ia fa manui le tu e nga nga fa pe po ta so radio Samoa ia lo fa foi le tu e fa manui si o ta to pa ia mal o ta tu no lo fa fonga mai ai mai se lava pe na sa no sunga fa fiangai ngolo fiangai ai masana le nei a fiafi ia alo fale tu e fa tasi mai pe ia tato le nei vai aso ia au le terminei ia fa ia manuia lava ngaruenga mo le vai aso ia lo fole tu e pui mauponi ia pa wo masia ma fa na masma to ainga I fa pena tato uma lava le toto pa io ia fa stai ai fe lo il vai aso fo ia manuia il vai aso taito faftai lo wanga le malo so swani lo fa tele mo lo mo lia foi mano longa lia le vai aso mo pa so po ia Olinda ia fa so fo olena ole numera pelo numero
Pea o ngaro le numera. O le numera ne pionga loia, o le olu atasi fitu ono lua, fitu lua tolu. Olu atasi fitu ono lua, fitu lua tolu. Koe lau kasi ama le mea alofa. Olu atasi fitu ono lua, fitu lua tolu. Tala no iai te le ianga i le ofisa o Lina ma Collins i Kaile City. A lelo ta no iai manino mea uma i na whaine o lau piripiringa o lau pautuanga nā mo le maro le tātou tulu. Tala noa. Ia manino lau mata upu a te le ianga i atu e wa aila ua i tai le City o Kaile City o lo iai le la ofisa ia maranganga whanolo. Ia mano whaaputai, whaaponga mai lusu whamirute. Tā leo le tulai ono, tā leo ono o le tātou sauninga rotu, tātou sauninga sunga le whapengenga i a peni a mina, le ota pe a tā le tu nā. Le ono.
Oh
Se pong maria le kalesia me tisi maklai stete tongi le maya. Tasi mra bilu tu te aile tu lai ono le tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Wo mai vore taimi o le tato. Saudinga lotu e pel masani ai le beo le neala leo le tu lai ono. Pai ma ala baal pilingano lo tato tua. Ya me se lava i lato ele i maua saudinga. Il ne aso mai se o tu asin sina i maoto malawa. Ta dia mai ono wa le ato tore manosi e lava atu ai sauninga i manu leu ta pena mai sunga i po mai sunga pa penga ngai apeni amina le ota ma le kanisia pa po tonga ke siano Samoa i Krelin Samoa le tunu pele us mai ala pa po Whaftai lau sunga taito mo lo ua wanoa. E mo mua ona ofo alofa atu i lau whaafonga anga si o atu nu pele Samoa. Sua lau sunga i leo malu o le malo, ma lau maasiofo. O le malu o le fono o sui tofia. Lau a fionga i le li pale mia ma lau ka peneta. Fionga i sui malu o le pale mene Samoa. Lau a fionga i le konsula o le tatou malo i New Zealand nei. E o wholo hatu fo i le au whai ngā luenga titofi le atua. Fionga i pātele, fionga i sea, sunga i toe ina, tausi mata ngā luenga, ma sunga i whawhengainga. O le a tātou tāpua i atu i le atua. O le whātua, o le whālango lea i mea ua whāmoe moi ai, o le mauti noa lea o mea e le o waaia. Se o tātou tālo mo lea ngānga pa ia. Ua toe awhe atu le li ie, le tāpua inga si o watu nuu, mai lava i le tae ao, e o mai le neitu la fiafi, ua mātou whālongo, ua mātou waai, ua māri lie le li ie, i mātou umalava. Ai le mawhai lava o na mātou tu ua whapea, wānga nā lava ua mātou toe tau la ua fio, au sāu ni atu mo whi au mafuafuanga o le nei vai aso. Iailo wanganga i lunga o le tāpua inga si o mātou atunu, a mata i la ua fio iu i la ua fio, ia wha mana ina e la ua fio, mea uma. Mātou wala au e alatu ia Yesu lo mātou wali i whaola. Amene. O le a tātou pepese.
whetalai le tua e ala i ana fionga pa ia o te whaitauina. Mai le whenga tuai o le ulu ai tusi a Mose ma tā upu mua mua, kenese ma tā upu mua mua, whaitauina le whai upu e luas fulu ono, whangata mai le whai upu e luas fulu walu. Whafonga ia i a fionga pa ia le atua o te whaitauina. O na whetalai ane leo le atua, i nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whātusa. Ia whōlinga ia i tātou. Ia pule fo i lātou i ia i le sami, ma manu whele lei, ma manu vai whā, ma le lau ele uma, a toa ma mea whetolofi uma, e whetolofi i le ele. O na whaia lea e le atua o le tangata i lo na whātusa. O le whātusa o le atua na ia whaia ai o ia, na whaia e ia o i la ua o le tane ma le whawhine. Mai le whenga inga whou, o le tusi mai le whasolonga o le tusi whaitau aso a le kalesia whapotonga ke Siano Samoa mo le nei aso. O le tusi a Paulo i le kalesia i Roma, ma tā upu e whā, te whaitau ina le whai upu e sfulu ma le iwa, whangata i le lua sfulu ma le tasi. E lei vai fo i lona whātua tua. E lei manatu fo i lona tino uoti, po ua se lau o na tausanga. Ma le manawa fo i o Sara uoti. E lei masalo vale ia, ma le whātua tua i le mea na fola ina i le atua. A ua malo stele o ia i le whātua tua, ua vivi i atu i le atua. Wana mauti no foi, e mawhai, ia te ia o na whaia o le mea na fola ina e ia. Ia whamanuia te le mai le atua, e ala i le tātou whaitau ma whalongolongo i ana awhionga pa ia. O le a tātou pepese. Bye.
tātou tālo sanga, tālo le whaafitai, whātou e senga, mo mōli atu nisi o tātou manao I le atua. Tātou I whomatitalo. E sili e se lava lo walofa le li ie, a mātou tō mā natu I le whainga malanga o le nei tausanga. O le aua mātou iai le māsino I ulai. Wa tea ma le awha ngā ruenga, puno no wa iai, lo wa tunu, au le aua mātou whaasanga atu le whai unga o le tausanga. Ma e upule, whawhetai a lofa, o lea e tu maupea le li ie, le solonga le leima le manuia, o sio watunu. Whawhetai o le manuia, taitai o le sio mātou watunu, le ao le malo, whonoa sui tō fia, le li pare mia malana kapeneta, o whaipule, ia mei se o New Zealand nei, le konsula, le au whainga aluenga tutofi e kale sia e fia, whawhetai le atua, wa le eise mala e afe, e ui lava ina mātou whaalongo I mawava ai, I whalawe lave mātou ia e tutupu, nai tu o le lalolangi, o le vevesi ai, o le pule so o na whai, mātou whawhetai ai, awa o loo saonga le mu pea, maua pea le fi le mu o tangata le li ie, mātou whawhetai o na pule anga solonga le lei, o loo whaia pea wā le manuia lau tele. E le ngata isi o mātou watunu ui Samoa, ia e whapena foi lau whanua o New Zealand nei. Whawhetai le li ie, I le tāpua inga lo watunu o lo whaia pea, e le ngata I aso sā I ana tāpua inga whaitele. Ia ao, le wha solo ai o vai aso, le aso ma le aso, le tae ao, le auli ma le afiafi. Wha nono manu le au whainga luenga, o mātua, ta māma tina mātutua, o lo o tāpua ia whaiva o tūpulanga, te tonu o whale whainga ruenga, te tonu o whale a onga, whawhetai le li ie, manuia lava mea uma, eo I lava ina a whemoe, whainga malanga, nisi o mātua, ai maise o le mamalu o le atunu, ia ai mātou te le whaavai vai ai, mātou lava le li ie wa e tutofi, mātou te whaailoa loa lofa ma lau wha o le tanga. Mātou te whawhetai lau whaasoa I lea aso ma lea aso. O ngā ruenga ua whaonga ina ai lo mātou mā losi. I le usu le tae ao fo I mai le afiafi. Whea ngai ma ngā ruenga whainga tā. Lamatia le soifua ma le ola. Ia au lea lava le li ie. E whaatino pea ma le solonga le lei. Whawhetai a lofa, manuia ia tāpua inga mātua, manuia tāpua inga e kale sia. Meise o le nei aso sā mai le tae ao, tālo sanga mōlia o māwhtanga o lo whaia, ia ai meise o le fola ina o lo fina ngalo. Ia whawhetai le li ie wa e saunia lava mea uma. Mai lava I lo mātou tupu ae, se ia mātou mātutua o lo alofa pea ma alofa pea la o fio e lea unoa. Mātou te whawhetai lo te mau a inga, whaaso mai pea lava pea I lea aso ma lea aso. O lea I lava se mea mātou te mātiti vai. Manga nā lo mātou whatamala, lo mātou le whatāua o lau foai. Ia ai whawhetai lea tua, awa ia e atiae o mātou a inga. Atiae ia matanga luenga ese mā lo. Ia e meise o e kalesia. Mātou te whawhetai o naule, mawhtanga e maua pea, te tono o a inga. Whawhetai le mawhtanga mātua ma whanau.
tele wha o so songa e, lama tia ai le tuputupu ai o nai a mātou whanau ma tupulanga. Ia ua vai fo i mātou mātua i le whautua. Ia ai o lou lava nganga pa ia lo mātou fesoso ani sili. Whawhetai le atua e oina tele mea e nu mia ai i mātou i tonu o whaingale ti Apollo le nei o langa. Ia ai iai peale wha o la tanga mai la o fio. Fesosoani mai ai mo i mātou. Mātou te whawhetai le atua ona o le nei atu nuu o mātou au mawai New Zealand nei. O ana whainga ina ia apo i mātou a le tutusa le ngata i le mālosi. Ia au le tamau a inga. Whawhetai ona porkalame ma whainga ina ia mātou maua ai le manuia. Whawhetai fo i le li ie awa ngā ruenga e ka le sia o le fola ina o lau fina ngalo alofa wa mātou maua ai le wha moe moe. Whawhetai awa fionga pa ia mātou whaita wai. Sulu i o mātou vai, malama i o mātou wala. Whawhetai le fisoasoani o lo wanganga. Ia ai sili ai lava o le wha o le tanga wa e saunia. O le maliu ma le toe soifua manu malolo o alopele o Yesu Keriso. O mātou manu malo whaatasi ai i le salamo ma le whaatuatua. Tu mau ia te oe le pule ao le vi inga nei se yo le whaapavau e whaapavau lava. Le li ia whamangalo mai ia lo atunu. Wa lei lava se tasi e ato atoa i o luma. Mātou lava o le fotu o le anga māse sei. Mai maunga titele o maunga uma lava. Wa le ai lava le li ie se tasi e sao lau si la whanga. Pesoso ani mai. Ia mātou vava a ifo ina ia mātou sāva vali atu ai i o luma i le ato atoa. Whamangalo mai le li ie le vao mātou ma o mātou tua oi. Le nei atu no i le vava ai mai, ia le li ie wa le tusa ai lava a mātou whatinonga ma me whai o a mio, whamatalanga, ia ma le atu no lotu. Ia lea mātou te tālo ai le li ie lofa ma whapale mai mo i mātou. Mātou lava o le whanau vai ma le angasala. Whamangalo mātua, whamangalo a mātou whanau, ia fesoso ani mai, ina ia mātou whamalo losi pea, sa ili se lumanai, i le ato atoa, whamatala loto la o fio mo i mātou, ina ia mātou ngā lulue whaatasi ai ma le whanau. Tu ina atu i la o fio le li ie, ina ia fesoso ani mai, tele mea mātou te se ai o luma, le au whai ngā luenga titofi. Me se lava le li ie o tai, mātou a inga. Ia vea ia le toto Yesu Keriso e wha ngalo i nai i mātou. Le atua whafufonga tita loe, o laua fio e malie ai o mātou manao i mea le leu malava. Mātou tu ina atu i laua fio, matalo sia i lātou u malava, o loo mawhatia ma whanoa noa o na o lau wala au. Wha mawhana whana, susuru pealo malama o le toe tū ma le ola, o e whātua i ate oe. Ia mātou tu ina atu fo i e o lo mamai, ngase i te tono ai o whalemai, te tono maota malawa, mai lava i mātutua, se o ia mātou whanau ma pepe fau o whai lele, ia iai lau wha malo longa, ia whātāua ina le li ie, i mātou, tangata na e whai ai, iau fōlinga ma lo whātusa, mātou tālo le li ie ia whamanuia mai, i tāpua inga lo atunu. Tu ina atu le li ie le malo i Samoa, tai, le ngata o le malo
ia au e kalesia, ia iaile mana o la uafio, le nganga o le wha maoni, ia ngā rulue a wale manuia lau tele. Tui nā tufo i la uafio lo mātou au mawaile, nei atu nu ua whai mō mātou tofi, ia wha manuia tele lava la uafio. Mātou maua le nofo file mu wāti ae, maua se lumana i le lei, o halo ma whanau, ia vi ia ai la uafio. Staimi a mātou whalongolongo i lo feta lai mai, ia e vai lava le tangata le li ie, ai te tala la mātou whalongo. Tele mea mātou te mana na o ai, na yo mātou a inga, na ya mātou whanau, wa tu ua mai ia o onga, a ia maua le whaasini ngā mālosi, ia a wāle toe ai, ia whaonga ina pēa e la uafio, taulanga sio watu nu. Fiso soani mai, lo mātou mātitiva ma le le tāngo lima, whaasoa mai pēa e tusa ma lo lava lofa tu noa. Fiso soani i eo lo tupu ai whaalave le nei tu aso, ia apa atu a apa ifo o aoang le lei, whaasoa atu le li ie lo lofa. Ia o nisi o mātou titalo, whaatasi ma titalo le leo ai le loto le tangata lava ia whaia i ai lo fina ngalo. Le nei vai aso, ia moa au muri au la uafio i fuafuanga uma, e manu i ai. Wa mātou wala au e ala atu i ai Jesu lo mātou oli ma lo mātou whaola. Amen. O le a tātou toe pese wa saungia. Prophetia.
Ia malia ia te oe upu lo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto. Lo mātou papa ma lena ti tongi o laina i mātou. Amen. Matua le launga o wa fia whaunga ina le tusia Paulo i le Kalesia Roma mata upu e wha. Whai upu e lua se fulu ma le lua se fultasi o lo iai upu nei. E le i masalo vale ia ma le whatua tua i le mea na fola ina i le atua. Wana mautino foi, e mawhai ia te ia o na whaia o le mea na fola ina e ia. A whapilitania, no distrust made him waver concerning the promise of God, but he grew strong in his faith, being fully convinced that God was able to do what God had promised. Ole, manatu au tu ole nei aso i le tuswhaitawaso ole Kalesia whaputonga Kerisiano Samoa. Ole whatua tua e wa ai ma mau ai. Ole whatua tua e wa ao wa ai ma mau ai. A whapelitania. The faith that dreams. The faith that dreams. Mana ia le mata upo le nei asu sa. O le whatua tua e wa ai ma mau. O le ase ma mau. O lau wa ai whale whatua tua Samoa. O le ase ma mau. A oa mea nā e te wa ai ma mau iai. Ia. O le alea mea o le whatua tua wa ai ma mau. Au, le ale whatua tua. O ana le la le tae au sa whai aisu e ngā le whaiwhi au. Ale matou au lotu i Greylin. Ma o se tasi le ofisili sa whao ngā ina li suenga masalo le vasenga mua. Ale o nao le vasenga pi. Se i tusi mai o le alea mea o le whatua tua. Tusi mai o le ale whatua tua. Ia, mai ua tusi ane atali le whanau. Ia o tali mai le tusi ane au e pelu lena tātou amatai. O le whatua tua o le whalango i mea ua wha moe iai. O le mauti noa lea o mea e lewa aia. Ia, a tonu o le whatua tua wa ai ma mau lea. O le whatua tua i mea e lewa aia. Tatia ia le malosi, le pawa, le oa ma le tamau ainga, o mea wa ai, yaso uma. A o mea e lewa aia. O le winga o le olanga, mea nai. Te lewa aia tua o winga i o le olanga, le ai. O le wha moe o le olanga. Po o whea e iu iai lo tā ola. O le lumana i o lo wainga, o siau tō lua, o lau whanau. O le ale wha moe. O whetau i mea ia tātou te whai ma le wha moe. O le sila mamao a le atua. E mana ia te au le whaperitania, o le mata upu, o le whatuatua wa ai mamao. Nei e le matu tuswhaita waso. Whai mai, the faith that dreams. Ho. O le whatuatua e whai miti. O le whatuatua e maua ai whale pō. Ma whaalinga mai le atua. Ia ona sa wari ai lea i le lumanai. Whai mawhatai ta inga, o tusi a Paulo i e Kalesia e fia i e whai matusi i ai.
Ai mai se ale kalesi e Roma. O le whale pō le atua mō Paulo. O le miti le atua mō Paulo. Whaalinga mō Paulo. Paulo o e te whaima apostolo nu ese. O e te tārai le tala le lei i tangata o nu ese. O le nāle lounu manai. O nāe te waaima mao iai. Ma e savali ai loa. Le nā, whātua waaima mao ai. I le wala au a le atua ma le meo lo whaasino iai lo soifua ma lo uola. Le lai tusi atu ia Paulo le kalesi e Roma. Ma tau atu iai, o le whale pōfo i lea le atua mo apera amo. O fuafuanga fo i lea le atua mo apera amo. Apera amo. Ia naisi le fia le tala, apera amo tūlo nu. Ma lo a inga. Ai alu le mea o te whaasino atu ai ia te oe. Amo, apera amo e whai oe ma ta maa o le au whātua tua. E tupu mai ia te oe, tangata e tō tele, o le whai tau a whai o fitu o le langi. Mana ia o le whare pō o le tua mō apera amo. Ar whana velave. Ia lea sa a whai tau tele ia i le vāenga o le tusi, lea sa a tātou whai. Mai, wa se lau tau sanga le matua o apera amo. Ai lea i se suri. Ai whea fōlanga. Whai oi mata mao tangata manu e tō tele. A lea i se suri. Ia e ui lea. Whātua tua pea apera amo. E ui nā, ia sa rai wo matua ai ata i folanga le atua. Ia ai whātua tua pea apera amo. Whale pō le atua na wha iloa iai, a le ewa ai mamau iai apera amo. Whawhena toi mau se suri o makua, se lau tausanga. Tangata e ai mamau. Tangata e wha moe i le atua. Ia le lai whai e matua o le neia fiafi. Upo Paulo. Na mauti noa e apera amo e mawhai e le atua o na whai o le mea na te fola ina. Pese lau tausanga pe fia. Taunu ua. A wā o le whātua tua wa ai mamau. O le whātua tua e wa ai mamau ai tupu atu nei. Whātino atu nei. O le whātua tua voi lea i le whāta oto Iesu i le fua o le sinapi. Mantua le whāta oto na Iesu i le fua o le sinapi. Whātua o le sinapi. O si tama i mea ai a tupu. Whamai o le la au pito te le a lea i le whātoanga. Whātua tua tupu pea. O no lei pa ai mamau. Fina ngalo lea o le atua. Ia, e le whapea tupu le la au o le mea tā ua lea, le ai, o le tupu o le whātua tua. Ma tā upu o le nei awa, o le ewa ai mamau. O le miti, o lea e maua le whare pō. Samoa e, a whai e tuai o na, o mai folanga wha manuia le atua. Ia, ono sai. Ono sai. Tasi nā o onga tā ua. Te leo whata oto o Iesu, mā nā o onga ono sai. E le tupu tae ao po le ono sai. A whai e sa ngai ma whawhita uli. Wha moe le li. Tātou mālosi le nā. O Paulo alea, mantua voila ne tusi a Korinito. Whai mai oi, se o le ia ile, mea matui le, whalawe lawe ilo i tū. Ave ese atuia, whalawe lawe. Talia le li i Paulo le ai.
Wa lava matutoe lo ua lofa tu noa. Tu ai pia i nā whalawe lawe ia oe. Ia e loa ai wha moe moe ma wha tua mai ia tea. Mana ia. The faith to dream. Mana ia i o lea wha peritania i na ole wha tua e wa ai ma mau ai. Samoa ai, o lo soifua, ma lo uola. O le wha le pō o le atua. O le fuafuanga le atua mo le lumanai. Tala ke nese i le amatanga. Le ana whai mai o le aso mua wha ese i le atua. O na malama ai lea. Whai e le atua. Langi ma le lalo langi le amatanga. Wha solo mai ia. Aisea, pōngi saha. Wha le tonu. Ufitia. Ia ai. Wha le pōa le atua. Mitia le atua. Po le ale tau. Whaalinga le atua. Ia maua se lalo langi mātango fia. Wha solo mai ala ia lea. Aso mua, lua, le lei. A wha solo mai ia. Len tatou whaita wai. Tau alunga ia oe maa. Nā. Tala ile atua o maia. Tatou whaia ia le tangata. Ia fōlinga ia te tatou. Ia tutusa. In our image, o le upu le nā o lai whaonga. Ia mātango fie aile, lalo langi. Whaalinga le atua. O le whaaima mao le atua maana fuafuanga. Samoa e male tātou tāpua inga ile neia fiafi. O oe, o le whare pōa le atua. A wāse lumana i o alo ma whanau. Lalo vaoa. Mo a tae au. O lātou o mi tinga fo i lea tātou. Ma o se lumana i lei au le whalo lo solo. Ao le whātua e wa ai ma mau i le lumana. E le pese voi lea whai pea. O le lumanai. Ai le taitai o se, whai pea tu le taimile nei. Perfetto i o elu. Whamai perfetto i elu. E le ai lo ni whaalinga. Le ai ni miti. Le ai ni whaale pō. Pōlo ma le nu. We need to dream. Vision. Ina ia tatu wanga i atu i luma. Iaso matu wa o ngai Australia. Whaita wailea i le tala masani voile le o le vatunga tula whonoe. E le atua ia mose. Ona whapea atu lea o le whetalainga le atua ia mose. Ia tu upu nei youtou loto. Ia ono le aonga o la wawa ai me o upu. Swangaunga. Ia o leo tātou whaliliu. Ia tu upu nei youtou loto. Ai, o le swangaunga ndai ai. Ia tu i tātitia youtou loto. On. Your hearts. Ia, o visili lea ile whai aonga. Pele e te tau ana whapea, ia tu upu nei i te tonu o tau loto. Ai leo le whataatitia i o tau loto. Mana ia i o le talia le whai a onga whamai. Ia, e le mawhai na tu i te tonu. Se i wanga nā ua ta tala loto o na pa ule i te tonu o upu le tua. God's word doesn't just fall into our hearts. It doesn't fall unless we break our hearts. Si o tātou atu nuu, ma ai ma mau, ma tatai,
break our hearts. Ina ia tātou whai pea mā ngā i atu i le lumanai. Fuafuanga le atua mo i tātou. Pai aso lena, te talatu ana nafi. Sa whamawai atu ai se tasio toi ultaia sio mātou atunu o sio mātou e kālesia Greylin tamaya sa upali sa wan talatu ana nafi alu alva aso nofo ma mafo faupo le ase upu e fai i mātou sauninga nei tilo ile tus fai tau aso le fa solonga taule mata upu o le nei aso o le fatu atua e va ai mamau ai ia ona o le sa fai talatu ana i le fitau ia ile abatu o le mata upu nei o ai ese le fitaui talo fai o le tamama tua sa ia ile melea o le fatua tua e va ai mamau ai iwa sfulua tausanga le matua leva na ngalue to tele le whanau mo iai ma alo ma whanau le ngā ruenga au lea o le va ai mamau i o le la nofo ama tau sa ili po le ase upu e fai o le va ai mamau e fai le taimili nei e whaatino le taimili nei e olo le va ai mamau iai le whaavavau ona whamai paulo ona muli atu lea o mea nā ia oi oa au mea e whai le kaimili nei o le vai mamao la le nā mai paulo e te alu i lumo o le atua ai muli atu ia oe au ngā ruenga maa ngai akile ma ai mamao i le kaimi lea ai whai ngā ruenga o le taimi nei apostolo Ioane whai mai e te vai mamao ma e alu le whaavavau ai mōri mau e tangata au ngā ruenga oka ia e ala le kamo Iakopo, le apostolo Iakopo. Whama Iakopo. E te, wa ai mamao ma e alu le whaavavau. Ai, ka kangi aku. Leo te tele atu au ngā ruenga. Le au le nā. Whaingo fie ia. O le lumana i e lua. Ai whaia e le taimili nei. Ni meua tā mau atu ai le se mea. O le lumanai. O le paai mamau. Ai tate whaatino le nei taimili nei Samoa. Ia manuia tātou paai mamau. Fua iai a tā ngā luenga le taimili nei. Manuia whanau a inga. Ona le paai lea. O le whale pōlea le atua mo i tātou. Tātou sāwa wadi ai e manuia ai sio tātou atunu. Ia manuia le nei vai aso, manuia ngā ruenga, ia e meiseo le tāpua inga nai matua tausi wha mawhana le atua. Ia i lātou ua whanoa o no le wala aua le atua. Soifua. Tātou pese i le pese ua saunia. Oh
tātou whai u le talo. Mātou te langona pēr le whaafitai o no nei a wanoa. Ai meise o le nei mata ngā ruenga i a taito mai lātou le au whai ngā ruenga. Ua vea ma o fofonga e tā la i ai le tala le lei i nai mātua ta māma tina ua le mawhai o na awai i whale tāpuai o na ua matua le soifua. A vea ia le li ie whai ma ala e fofonga i nai lo fina ngalo le ngata mo i mātou ia ao le lalolangi atoa o lo wha longo mai. Ia manuia le li ie ia le nei vai aso e ala i lo awai mai. Tu mau mai mo i mātou le li ie malungo lo watunu. Le alofa tu no la ua fio le atua le tamā le alo le anganga sa e whaavavau lava. Amen. Se po Maria ko isi papai aho mai manua sa se bi ingalo tātou atua tu mai oelo nei matai pa mai atu ele tātou sauninga roto i le po ia fiafi e pe ona masani ai le whapunga le maro le tātou tunu o ia mai se lava o abea lava nei ala leo whai maala maa ngano lo tātou atua i le tu lae ono nisi o tātou tu asin sina wa le lava i sauninga pe ona maopo i le sunga o mai sunga whawhengai ngā pene a mina le ota nea fiafi o tātou taitai ona ole ato toa le manosi ia mespo i nisa pe ngai mga benga le leia le i lava i sauninga ia o mo nei
sauninga mātango pia fiafia whaafonga whaanongolongo ia fionga pa ia lo tātou tu o le sulu i o tātou vai o le māma lama i o tātou wana. Veil patau ba le o nei pai mafonga pa leo le polenga le radio Samoa le atolo tātou tonu le au penga luenga pa ia le atua ia mai se o tua asina sine o lo wa penao na pa fonga mai le tātou sauninga anotu. Mo mori atu le nganga le pa ma loma le pa tai lau sunga le pa penga inga peni a mina le ota o ma lora ta pena ua ma lora sa uni le ua lau sa fionga pa ia lo tātou tua ela mai lau sunga nia fiafi tō matau wina ai lo tātou soifua ma lo tātou wola whane nganga mātango fie le lofo le lia mai se o le whaunga ina tā lai lona whingalo whia lawa e māla awai e mai se o tō vine o lo o tau suina ai le vai o le soifua ia moa ni a nganga mo ia malon mālo mo le toi wha mālo whaaptai manatu i le atua malon whingalo le lama sa ua maua fo'i matangi tau moina fo'i se o tō e kāne sia o no le mala au pa ia le atua si tasi o tō urutai ai tōnu fo'i o la o tō ngānu wenga ia tātou te le whaano noa na le vivi im wha manum whaaptai i le lofo le atua o ana ngānu wenga e muli ia te ia whamalo whaaptai leo o longo i longo a i le whaaponga malo le tātou tunu whaaptai manatu mai tai me mala au atu ai le sa tu ngia ya mai se lamba fe ngai e masau ninga foi ya le lamba u fa no lo taimi pe ni mina manatu le tu malantala le fa ma lo fa tai lo fa le in fa po lo pe le lo so fu pa tu ya sin tala ya mai se fo le no foalo le malu pa io le kane sia o lo va penano ngadu lu ai le e fa ka sai grelin fam nia le li longan venga wa pon por clamer wal maus ye longan venga sanga yane ayo tai to ifo manu via al fa mo ai sau nia le li o la le le la fie le tanto te fe lo ai per tana le so keriso po i mo tama la le fiafi o ne ya fe se tu o le ala o le tu so ifo pui lo so ifo tau no i Mauta malawa ya me so tapo inga po e chelo e kalesia yo faiva ne fiafi pe lo ai fo mia ya pa pe no po le partu ya sin tala molia te elo fanga partu mal no falo ai manuia ne po mi fo mano longa mo le vai aso mo ya mo au muri au le le lo so ifo ma mano le kalesia pa mai se pe pa ma pa le li sia o to ngan wenga ya mai se tu o malo se tasio to ma matua o fo yatu lo anga a lo pupula pea le la mepo ana ngā venga le lei tuli matai malu ta wina i pea lo tātou soi fua mreola ya mo nei lau lei a mano lei ya la poatu lau sunga pea ngainga peni amina ya mo fo nai lo whaanga i nai o tātou wainga ya maso le ka le si o lo tāpo i o whaiva ne fiafi ya maso le au ngā venga pa ia marenga ngā whaano alo peni amina ya Whaftai, lau songa taito mo le nei awa noa wha aulo me moni a lea. Whaftai wa whaifoi ona ofo atu se sao ia awale tātou ngā ruenga wholofola i nor whina ngālo lea tua wā ia tua āsina sina. Nia nama. Whamanui a tele lea tua le nei ngā ruenga tā ua. Ia, o le awa no o maua e moli atua ia lo whaanga i le pūlenga i wai te mata. So ngai toi ina ia rimoni ma le whatua ia langi. Mai se le nofo a whawhiangainga ma whatua. Ia ma e kālesia e walu o le pūlenga i wai te mata. Whawhitai le tā puai. Ia, lo whaanga fo i mōsi o mātou e kālesia i Grey Lynn. So ngai le pensione ma le whalitua wangatai malusia so ngai au au. Ai ono ma vaiola, le atua le vau, ma Eleanor, whapea foi, tau wale toa, ma Mariana, ia meiso nai mātua sina o le kalesia, ia tātou maari lia ia, whai lava le pule le atua, wha malo lo ai, ana au nai le ngā ruenga, ai whawhitai le lotu tele, ia whapea foi le kalesia, i ona tūlanga whalupe, pio ngai tia kono, ia e o lava i alo ma whanau, whawhana le atua. I le sunga i le whawhengainga, whaife au, ne mia,
Pea ia le whaletua ia tō rise, ia, ma le ainga, ia wale bala au le tua tua a, ia, tātou tamā, suru pea le mana malama o le tua. Ia, mo tātou sauni pea le tātou so, mo le sila fia taito ia o le aso lulu. Yeah. A matai le mātou so o ma le kalesia lea e whakasa Sydney. Mahalola. New South Wales e malanga mai ai. Ia, o le so o mai le aso lulu e tau i le aso saha. Ia, si mafuta foi tu pulanga. Wa le au talavou. Ia o mea umai e whamonuianga le atua. No tau whapea. Ia, wa umile tala. E whaftai tele mo le avanoa. Ia whamanuia le atua. Ai. Malua le au whai ngā luenga. Meise le ofisa nei. I nei ka nā ngā luenga tāu o lo whai pēa. Ia, mo lo whalo anu tele whaftai. Aro sau noa. Sunga le po mai. Sunga papenganga pene a mina. Pamalo whaftai. Tai mo whamnianga. Ia meise o leo o māua. Ia whamnianga lama le nā. Mo so o male la po itu o to vine meso e ka le si o lo ngandwe ai ia te le po si swinga ia me spo nisi me po la pe nauna tupu mai le maptanga au talbo ia lo fa le li ia ia lon file mo ia famlia po e non fi ta man penta ia la auto po i maptanga ai pa te tele la mo ne fia fi famlia le tu lo ngandwe nga pa sai po ia ele amina ia so for ia
Sigo Mario Kanana Po, Theological Seminary, mai Kanana Po, aweo no ese, lua su lua bilu te batea le tu lai fitu, tau tu ada Radio Samoa, su lima i vatolu a mo manatu, manuia le manu le tātou tunu o na wai maoto malawa, to mole fa ma no ma fa tai e kane si e fia, ya me so ila to uma sa fa ma losi ta po inga ele fa ngo fie, fe ngai ma ma lu ta wina i tātou, yo o ina fili ai o peke whakuku le manunu. Ia ai mano whaapitai whaamalosi. Ia mesela whengaranga pa ia ne tua sa whengai fola le tala lei whaamalo whaapitai vi ia le li. Toi whata lofa tual pa i maulungo le tātou tunu i ao te orone o tunu mau tā lofa lama. O le pōle a sa le salima i ulai lua o luono o a tātou tu aung tu vai foi da sa mo mo masina ron fitu ia no tau walo tātou sa bane fa ponga le tunu ia manga ia tu foi fa i ngol neto sanga i masino to hono ia bi ia na male li lona manatu mai lona hanga le mai atara bat sina leo si o tu atina ma no leva mai pena po ia ione tau ili ma hainga ngata le o Rachel Sipa mai Point England cleanliness ma no lava ya pe po i le pionga ya na pepe pilione per tu a San Masina pa po vina tan yelo ma inga ma to umana mo misiatu ya ta tono na minute ta to proclame ya se singa ai familiatu le usunga fono fo i tanga venga po lenga le kanisia o e pa ka asai kan fo ya ta tono le la tu fo lava yaso malanga tu ai fo ya ni se kanisia tanga venga po lenga lava pena pon pe ngai mo sunga pono ia ile ne po tau sanga o mai fo ia ma lua malato nga pono ia ta tono ia le e pa ka sa ia pa pena fo ile me tisi pe atusai ma sa ola o le na e so o nga pono ia o e pa ka sa ia ma me tisi ai ulai ia pa mniatu na yo mato pa ne nganga sunga to ina ya ma tanga pa le nga pa tu ia mo lo marosi o man pa le tato upum pa ma vainga le ia so alofa te netu manuia mozo lo fingano to fa ma le tono le vai tele ya mesela mtadio le sunga pono po nava yaso le yaso so ai ya le pile mo le impui ya le lo so ifua ya pa pe po le sunga pono sunga le ya yu dio panti mal partua salapa ya malo adua ko marangan ya manuia uso ka po yaku ya pe po le ia le pionga te akono ya po le mangapa le ota mal partua lenga pe po le fonga le kalesia maui a paulo ia malo manuia la vale sunga pono ia pe po le pionga te akono ya moiava ngata leo le pionga te akono ya ngarmal mana beauty ia manuia le sunga pono fa tu te akono sa pata na o talva ia manuia la vale sunga pono ia pe po le talvot mai ta ia pile mu petero ia lo fatu manuia pa nga malanga na yaso to mai ta ia aloma paulo ia marta mai ta ia si ana o talva ne sunga pono le te upose ia usilfia le ia lo fateliat ia mes fo le pinga longa ia le tua tono le pulenga e pa ka asai au kinani ia tanga benga mau ia le lo fo le li ia manu tātou te ai ia o manu fo tātou e wheiro iai Rainbow City Church Yesu tau tai mai loa Yesu e tau tai mai loa I le vasa whainga tai
Feel boy ile fa in the wild in the blue ila upu feeling I too tough fear suli ole manuia Tavi tula mai le wa apton la le tula fitu swa fa marmano lo ta toli o Yesu ke risol faola o folo fa pata lo fa tuai so ze motanga sangase I moto malawa lo fa ta tolia le mamalu le atuno I nga sangase o le tino tali tolo le lo fa le le singia e o mo ya ta to nga sangase o mai o tino a lo fa tu sa ilia le I ma le tino ta lofa tuai nei vai ngau le po le sa e ta tono lo ia le anga leo le li o ta o tuai lungo lo moenga ba ma ia e le matango fio le lofo le li lo va pena na pa ia tu lona fa maoni I lana fa mano longa ma wa lo ta to mano si alofa te le atso se mauta ngā se mauta malawa ia o te rone o atuno e mamao ta wia o pes senga pa le nganga o vi inga o tātou tua whai ma vai manua ta oto e o tinga ta tālo le lofo le li o le fōma e o fōma lo nā lofo le nā e te mano loa o lo wha tua lo tātou wha tua e te mano loa alofa te letu
Sipong Maria lang papayanga mai si o tātou tuno o i Samoa, le ali e tau si mai, pa mai atu al tātou proklame o se singa i mautanga se o lofa tu tua te malo loa, lofa te le atu, se pauponga tātou proklame, le sa o mua. Sepulu lua viru te o na tāle o le tu lai malu tāne malu, toi paolola, le tātou proklame, le atale tu la e manu tale tu la iwa manu manole o pomoni tale se fulu tau longo atu. E a pe asa apa sa longo tatu proklame nei po te tonu manu li lau tā po inga lo pele atu i la tau longo le ala pui le li lau tō soifua pa tonu ina i moto manawa in sipa uanga i au mga rumenga pa malosi motu mai mana tau lor tātou pa malosi leo pepe pili oane pa tai ma puta mai pa pena po ia sila mai le lo ma puta ma le civic admin ma no lava ngā lue
ia papatai mo le whamalosi mai, tina ia ta ele tō le pai ali i pele, mai Australia, lo te le atu, ma lo lava lo maputa mai, mai e tato vi inga lea se i koe, ma ai tato porkalame ea, ia tāne te urai mana. Oh,
Se ponga mani o le sina o le file mo a reto o le ola. Tai viso lai mai le o ato e lua miru te ona tāna o le tula. Malu ta tono malu li lau tā po inga Samoa po le sa le salima yu lai lua o lua ono. Ia e whaapitai wa i umarunia po i nei po ia sa mātango fie. Le sa mo mo nei po i masina lo na fitu e la ngona alfa tau waa tangata soifua. Ia ma bibi i pea i le lopo le tua. Lona manatu mai a oi e tangata o manatu mai e oi. Po ia me inga i lo tātou tua i me siri sau nia lo to soifua mo lo tātou wola e manuia lama lau paasonga nei po Samoa whaptai le tua ono swinga po el programe nei po ia whaptai le li e whapena lama o ngā solo mai ia ana au ona ia sungai whapenga inga po sungai whaifi au ia nei po wale au mai sunga to ina ato ala man fotu pa ponu ono nisi po panga me se po sunga to ina fiu kuini ta ala ia to ngia lo penga iai ia paptai ia manole le pa nga ina i pe lana pa nau nei po paptai fia po le loto ua to fe lo ai po i male sunga le po mai pa sa le lo ia i au mua tu na fai ia malanga tu lava o ia to po mai ia o se la le sa unia le le o ia se la fia male o tanga ia le po ua su mai le sunga po mai e ba do po i male sunga to ina ateri mo tu loma ele tato por clame to pa ola le o ia lofa sa mo le tu no pele si mai ala pa ponga Mana mai le afionga pa ia le atua mai le tusi le tangata le nei o Yeremia i le tusi au e ngamta upe tolu o lono fai upe luasi fulma le lua ma le luasi fulma le tolu e fia fai tawina e whaapea o le alofa o Iova ua le wha umati ai i tātou ona ua le mawaelo na alofa muti vale e fou mai i ia tae au e tele lona wha maoni tali tonu le loto o le alofa le o le atua o lo oto afi le mua i lau mai moa ma lau whaafofonga mai Samoa le atunu upele. I tama whanau o si o tātou atunu o lo mawhai o na maua le awanoa e maua mai ai fo i le tātou porkala mele nei o le toi whaola ola le ulua i alofa. Whaaloa loa atu le au whaata alofa le au whaafei loa i mo i tātou pa anga ma sani o le tātou porkala me le ngatai i nai o tātou mātua soifua mātutua tai nanele au fai ngā ruenga to tofi ale atua tama wha asau le langi. O lo wha afale le malu i so o se pūnonga ma so o se alala whanga. E o wha lo wha ma wha ata lo wha atu tātou pokala me mo autou. Se ia o lava i tupulanga lalo wao au Samoa. O lo mo whai ona maua le awa noai. E wha afofonga mai ai le tātou pokala me o le nei afi o le te talo. Ina ia wha manuia le atua taria fia mai oe i le loto fia o whea lava le no fuanga o lo e maua mai e le tātou pokalame. E ia le tātou nunga o lo manuia lau wha afofonga mai moa tapua i mai i le nei vaenga o le fia tonu o se awa noa fo i e a watua ia wha mai se ngama wha ma whananga le tātou pokalame e ia le tātou nunga o lo ia inisi o tātou ainga o lo ia i le wha pouli ringia o nao o mafutanga e pele vala manisi o e pele i le loto i te tonu a inga ona ua to e sea i le malanga al maliuma le oti te talo ia i le wha whananga le atua mo oe le wo mo oe le uso mo oe le tua fafine mo oe le tina mo oe le tama le nea fiafi ia pa i atu a au mawhanawhana o le atua ina ia fusia mai oe le loto wha vau le loto lo ia i le ai o se wha moe moe wau teimi wha penei e o oi fua i le loto le tangata pe ua le se wha moe moe ona ua o mai ia pua ngā ma le oti to tono a inga awa nei ngalo whai mai ia wha mtalanga le tusi o Paulo awa ni o tātou wha anoa noa i o pe o isi
awai ia ile whaamoe sili lava i tua ate o le tunga mau. Ia whaamanuia le tua i lau whaafofonga mai moa mai le nea. Fiafi whaafeiloa i foi i le susunga i le awa o ia taito pe ona mātou tiu te atu le nea. Fiafi a tonu o lea ua suia foi lau mai moa mai le nea. Fiafi ia o ma whaatasi ai foi ma le sunga le fo mai ia le urua ia lii lau mua tunu whai. Ia ua lea vanoa mai foi ia le fonga le pokalame pe ona tau mai moa masila mai ai le afiafi ma le afiafi. Ia o se whamunianga ne afiafi o le ma whaatasi ai foi ma le sunga le fo mai ne afiafi o le talo. Ina ia iai le whauunga le atua i lana uaunga ma ia iai le fesoasoani e le atua e fesoasoani atua o maua le avanoa e te mai moa mai ai i le nei vaenga o le afiafi tātou pokalame. Ia o le tātou se e fo i tātou pese po se musika whaleanga whenga i le i tātou mo le tātou talo. Wala matari o le tātou pokalame ma le anganga whaaloalo. Tauta mai o le langi. O le langi ma le lalo langi ma meo tumua ye ai ova lava lea. O le tangata fo ina e fausia whapitoa ma whaatusa le atua o le whaatusa o lau o fio. E vivi ima tapua i ma ifo i lau o fio wa o le atua na whaia mea umalava. Whaaftai le atua i le ava noa toa fi le mu. A o mātou maua e whaasoa maua i fo ile po kalame ma sanyo le nei afiafi tari tonu o loo manuia so mātou watunu o ila tau ma whai ona maua le avanoa e whaafofonga ma maua mai aile nei po kalame a wala atu ile ala leo le radio Samoa. Ia veo se whaamanuianga mo nisi o ma whai ona maua le avanoa e maua mai aile nei po kalame. Ta talo o lau a fionga ele ngata o le sulu. Ha o le malama sili le tua. E wha ina i au wala o tau mawhaisa tani e wha pongi sa ina ai le lalo langi ma loto o tangata. Ai mātou te tari tonu ma le loto e wha anau atu. E le ai lava se mea le tua e le mawhaia e lau o fio. E le se mea whaingatai ate oi.
Pea o na susulu mai lo malama ma pai mai ave alofa o le malama o la wafio. E whaasulungia ai I mātou o le tangata angasala. Tangata I to ilalo pea. Ai mātou te tatalo I le ami o tonu ma le atoa o la wafio. Ina ia whesoa soani mai mo I mātou. Mātou I loa. O loo e wala au mai pea mo I mātou le si leo alofa. Ina ia whaonga ina le soifua I le ngata o auna o tupu langa Samoa. O mawhaiona maua le avanoa e whaafofonga malangona I le tua. Ia hi u leo alofa o la wafio e wala au mai ei mo I mātou. Whaamanuia la wafio le nea fiafi. Au maua le avanoa e whaasoa I lo fina ngalo. Whaamanuia I le avi fe au le nea fiafi. Ina ia au wala tu ai. Ia opo mamana mai lo fofonga I la wafionga le tuspa ia. E o ina I pea I mātou. Whaamanuia ia Samoa mai ona tupu mauna e. Se ia o lava I se tasi au pito I titi. Whaamanuia le tuai I le radio Samoa maniso mawhai ona maua le avanua I ti ute ma aveo se whaamanuianga le ngata I le opo kalame o le nea fiafi. Ina ia avea ma whaamanuianga mo niso o mawhai ona whaafofonga ma mai mua mai. Whaamangalo I mātou le tua. Talia mai mātou e ale le nea fiafi lo suafa Yesu. Amen. Amen. Tai. Ia, tali tonu a o le I. Fofonga foila tātou atu nuu I le tātou por kalame o le nea fiafi. E iai nisi o mauta ua lava e au ia I le whaasoa o le fiafi nei. O le mau mai le whiangainga tuai e te maua I le pe awhai o iai ia. Nau o whiong pa ia po o le pelua a le atua ia e le a whaina ona e su e whaatasi ai mau e veo se whamunianga mo oe foi. I le a fiafi nei a leo le a tau mawhai. E whai tau atu I le salamo mta upu e 5 se furu marifitu. Ha o lona whai upu e 1, ma le whai upu e se furu I le mau le whiangainga tuai. Ma le mau le whiangainga fau I le roma mta upu mua. Ha o lona whai upu e 8. Ta upu e 8. Le roma mta upu e 8, ha o lona whai upu mua. Ia o leo le au whai tau wina mua le salamo mta upu e 5 se furu marifitu. Whai upu e 1, ma le whai upu e se furu. O a fionga pa ia le atua. Le ali ie, o te vivi I atu I a te oe I lumo le nuu. O te whaipe senga I a te oe I lumo tangata. Awa e tele lo walofa, ua o le langi. E tele fo ilo wha maoni, ua o I au. Ma le roma mta upu e 8, a olona whai upu e mua. Fia whai tawina e whaapea o le nei, ua le aise whaasala I e o ia ke wiso Yesu. Te whaitawina o le nei, ua le aise whaasala I e o ia ke wiso Yesu. Whamanuia le atua I lau whaafonga le nea fiafi. Moi whaaftaia le sunga to ina I Anteri, mo le to mua ina le tanto maaftanga I lunga le ea le neia fiafi I le whaafeilo I o lo a fio ma tala au mai tanto te maafuta I lunga le ea matalia fia I manto tono lo mota. Whaaftaia fo ia le sunga I le awao. Ia teito o le o lo o tō maafuta ma wha waulan tau tua. Ma le whaatanga ina fo i lona si ufonga e avantu ai ia le ngata o upu o le alofa I le tātou ngana ia maise fo o le tātou wanga nuu. Ia maise le tele o taimi. Tō te whaafonga mai lava I le whauwhautu atu mai le fionga le tua. Whaateia fo I ia lana tau tua wha wau. Ia ua mawhai ona mātou mafuta atua I lo o tō maota I le fiafi nei. Le atua, le tamā, ua mātou sauni, mātou te whaalongo I se vaenga o lau si ufonga. O lo o whaawawina pe I le aso ma le aso, I lewa yaso ma lewa yaso, mai le nei no fuanga. Ia vele nei taimi le atua o se taimi e whaafonga ilo nuu o tangata, ia te oe, ma ia lilo le whaatau waa o tangata. Ia li pela ua fio, mātou te manuia ai, whaamanuia mai whaamanu mole nei, pol kalama le fifi nei. I le suafo Yesu, o mātou te talo tuai nei. Amen.
Tātou polkalame whaau, toe whaola le ulu ai alofa. O le autu ua whautuna, i se vaenga le tātou whaamalosi au le fiafinei. O le atua alofa muti vale. O le manatu o loo i tua atu o le tātou whaasoa le fiafinei. A inga i le tele o whautuanga lo titonu o le fionga le atua. Ina ia o tōu whewhaa mā whanawhanai i nei upu. Pe ia o tōu mawhai ona whaamalosi o le tasi i nei upu. O lona winga, o le whiau o le a tātou mā hau ia i le whiawhine, e lea se whiau fau. O mau fo i o le au tōu whonga iai e pei ona whaitawina atu o nisi o mau le whiawhinei. E leo ni mau ua whaau tau o whatoa whaafonga i eilo tātou atunu o ma lau whaafonga peitai. E iel tantonunga, o lo tātou wha malos ia i nei upu. O le am whai ona whaatupu tele ina ailo tātou whaatuatua. Ai mai se lava, i le vai taimi nei ua amata ona mou le whaatuatua o tangata i le atua. Ona ua iai le talitonunga e whaapea. A tonu o le to yeise mana o ngā mole atua ua mawhai ona tali fesili mai mea lava. Mawhai ona tali fesili le YouTube. Fesili sa tātou le ilo mua ua tali mai iai le kuko. O nisi fo e fesili sa nunumi ai o tātou whai ai se itulou. Ua tali mai le AI, ChatGPT. Ma ua tātou wola ma outou soifua, i se vai tau, ua toi titi lava whaapea maritangata, ua leo toi yeise mana o ngā mole atua. In fact, a whaapea tātou teo il tūlanga le whaasae nisi, ua mā losi le whaasae nisi ma le mele tupo ile lofa i alo ma whanau o ia o onga. Ona i le taimi nei, ua mā losi le tū leia le whaasae nisi e whaapea e tali e le science. Ia fesili umalava ma ua leo toi yeise mana o ngā mole atua leiti o tu sia se tasi o ali professor Lawi Loa le whaasae nisi a scientist po le professor na i tu sia le God delusion o le aunga ato le tusi e whaailoa mai i tangata la langi a maise o i lantolo i universite ua leo to iaise mana o ngā mole atua ma o le talitonunga fo i le professor mai le Oxford University, top university in the world. A lona talitonunga, so stasi leva talitonu i le atua, ua talitonu tu lau whaafonga, ua talitonu i se mea valea. Mai o la tātou whaasoa la i le fiafinei. E le o le whaasoa i nātu ni mea fau, a le toe whaasoa i nātu o le alofa muti vale o le atua. Ina ia toe whaola ai la tātou maafutanga, lea na tātou fall in love ai i le atua. Mō leo loi taimi, mai elo talitonunga, a whaasolo tātou polkalame, o le a tātou toe mai tau inai, oka, nā pau leo le awala tātou te saonga le muai, mai le tele o whaafela veia le fili, wa tātou whaafsa ngai i le taimi nei, o le autu, o le atua, a lofa, muti vale. O le mauna o tō whaafonga i aina whaautu i eil tātou polkalame pe au i eil tātou talanoanga le fiafinei. I le tuse salamo 5 sumalfitu fo ipo iwa o fo ipo sifulu le li ie, o te vivi i antu i ante oi luma o nuu. O te whaipesenga i ante oi i luma o tangata, a wae tele lo wa lofa ua o i le langi. O lou wha maoni ua o atu i ao. Lau whaaso i nā atu nisi o winga lo loto le upua lofa i tutono le tusi salamo. Ma elo talitonunga e ui le tele o isi vahenga le tusi pa ia tātou te iloa ai ia le whaamatala ina mai o le upua lofa. O stasi nei o vahenga le tusi pa ia. Tasi nei o no whaanga i tutono le fionga le atua. E se ale wi ngā upua lo whaanga ina e le au whai salamo, e le au tusi salamo. E whaamatala mai ai le alofa a maise o le alofa o le atua. I le salamo e 25 alon fo upasifuru. O lo iei le whaamatalanga e whaape nei. O ala umalava o Iova. O le alofa ia ma le whaamaoni. Ie ua tausi ilana whea ngainga. Ma ana tū la whono ma tau e lua upu le whaangai nei i.
Ai pe a whai e su eina lo loto. Ona I loa lea, e a inga upu ia e lua. Ma o lo tau mo whai upu ia e lua. Ina ia no noa whaatasi au mai ai ia se whe au lo loto mo lea tua, mo I tātou mai lea tua. O le upu lei I alofa, ma le upu lona lua wha maoni, o le upu alofa. E sau le upu o lona winga moni lava o le alofa mausali. O tila fia e sele lo loto le upu le alofa mausali. O le winga o lo wha ngai nai I, o ala umo Jehova o le alofa ia. E ta uma iai, o le alofa o le atua, e mausali ona o le atua. E le o se atua na a mata ina e se tasi, ma o le atua foi, e le o se atua foi, e wha uma ina e se tasi. O le atua na ia foa ina mea uma, ma o lana fionga fo ina mausali ai, mea uma e pei ona iai I le lalolangi le nei. O le moli maua a yopu, o le atua na ia tau ina mea uma I lunga o le vātea. O le atua na ia tuu ina mea uma, o le mea maa ofai. Po o le ale te leo le universe atoa. Ma le te leo galaxies o lo ia I lunga le universe. Te leo fetu, te leo planeta, te leo bodies, te leo lo feo I lunga o le vātea. E le feto ai. Ai sea, wa uma ona faa tūlanga e le atua o lantou wala lantou te ui ai. O le ata le na o le mausali o le atua le tātou te tāpua I ai. Ma le atua lea na ia alofa mai I ante I tātou ise au wala e le malue lue. O le winga la le upu le faa ngaina e le faisalamo o ala umo Jehova o le alofa ia. O lona winga o le savali le ala o Jehova. Po o ala o Jehova. El mausali a wao tau fia o ia e le alofa mausali o le atua. O le si winga o le upu le alofa o lo wha ngaina il tu salamo. O le anga le lei e le alu alua. O lona winga, a whai mail tu spa ia o ala umalava o Jehova o le alofa ia. O lona winga, o le mea au maia e le atua e au noa male na nau mai o le atua I se mea avatu e totongi ailo na alofa o au maia. E le upa whaapeltania o tau maasani ai, maasani e lau tau whaitau ma le whaafonga, unconditional love. O le alofa na o le atua, o le alofa e le alu alua. Le aise mea o noa tia iai, le aingi strings attached e pei o le upu whaapeltania, le aise mea o whaapea mai le atua ai, le whaian mea le ia, wa umalo o alofa ia te oe. Tusa lava pe tātou te amio le anga tulou. Pe tātou te amio wā lea foi. Tātou te maua le tala a le atua na whai a Israel eilu e tau wala mai a Esekielu. E ui lava I loto amio le anga. O te alofa lava I a te oe. Na pau le nei. E ti ngā le alofa o te alofa I a te utou. Whai tau le Esekielu e tolu suma tolu a toa. Ese le mānei o la ngona o le atua lofa a lia mai ai. O le alofa o le atua. E tangi le atua pe a tātou amio wā lea. Ai a tātou amio le leilu mo le atua. E ata le atua ma fia. Le upulona lua o lo ititonu o le maule nei e esel tāua. Le upule e wha maoni. Wha maoni e sau le upulona winga tonu lava o le mautinoa. Tonu. Mautu. Wha maonia. Sao a toa a tu wha atasi e upu e lua. O le alofa ma le wha maoni. O na mau aile o le winga a toa le alofa o le atua. O le alofa e mausali ma e mautinoa. Le ai se whailonga fsili. Lo tātou atunuu ma le au whaafonga le whiwhinei. A whai tātou te langona ina ma maita wina pe experiencing a foi. I o tātou o langa ma soifuanga. Ia leitu ai ngā alofa lea alofa mai le atua. O na tātou I loa lea oka. Po le alo tātou pi o pā se I tulou. Po le alo tātou sasi ma se I taimi uma. E mausali lava le alofa o le atua mo I tātou. E iei leisi winga o le upu alofa o lo wha o ngaina fo I tonu o tuspa ia. E mau al tusi o salamo e limas fuma tasi. Mai wasila fia uma I tātou. Wa lona e whaafonga e o salamo le limas fuma tasi o le tatalo whaato ese a tā vita, tatalo le salamo, tatalo le loto o matua nuti momoia aisea. O na waia maita wina, lona matua I mata ngā I luma o le atua.
le atua le na alofa whaamaoni ma ia te ia. Ai tali atu tā vita i se mea mātu ia. Ina ua ia langona lona Samoa. Ona ia tatalo ai le atua. Ma alwhaanga ina fo la le upo alofa le tonu o Samoa 5 matasi. E au mai ai le isi winga e ese le tā ua o le alofa whaola. O le alofa whaola. O le isi ona winga o le alofa sulu whainga. Ina ua le aise mea e sola i eita vita. A wa ali lana ngasala. Na ia langona ai. A o le sulu i a o le atua. Wa umalalangi nei. O inala. Leana ia whao ngai nai le upo alofa i le winga po o se winga. E esi atu nei lo winga na whao ngai nai. E isi au whai salamo. Salamo 5 tasi fo ipu mua le tuai. Ia e alofa mai an tau mai tau le upu lea alofa mai an tau tātou whaalonga o wha Samoa e tasi ale winga. A upu lo wha ngā ina i roa inga ngana o le tuspa ia. O lo atangi aile langona o le sulu whainga, langona o le whaola, le tuai. Ia e alofa mai an tau. E tusa ma lou lava alofa. E tusa ma le telo lou alofa muti vale. Ye e soloi e sea o u soli tu la fono. Tu lo. O le winga le upu alofa, ma le alofa muti vale le whaanga ina ta vita i. O le whaola ma le sulu whainga. Le tuai, ia e whaola mai i anteau. E tusa ma lau lava whaola tanga. E tusa ma le tele o loa lofa na e tapena ina ai se sulu whainga moa o le winga na le upu a lofa muti vale. Wa e tapena ina se a ai o sulu whainga moa. Mai mana tua le tātou au sue. Ia mala au ta whaafonga fo ila fifi nei. A whai tawina le tusa Iosua ma ta apu e 2 O lo e whaatonunga le atua ia Iosua. Ina ia tapena ni a ai o sulu whainga mo tangata Israelu. So se anga sala mātu ia lava. A sulu le tangata ile a ai o sulu whainga. Ua saonga le mūto sila fia. O le ulua i system of justice le ana whaonga ina le atua. Au mai e le atua ia se system of justice po se au wala e whai aile a miotonu. E ese mai nei lo le mea sa whai e tangata. I lewa i taimi o ai tangata Israelu. Pei taifa mai le atua le ai. Po o le a le tu ai nganga sala. Ta pena ni a ai o sulu whainga. A ai ne sulu whainga e ono. Na ta pena whaatonu e le atua. Ai mātau le pā leni le lei o le polkalame le atua na whai i. Ono a ai o sulu whainga. Tolu le isi tu o le vaitafe. Tolu le isi tu o le vaitafe i o le tana. Tolu le tu i sae, tolu le tu i sifo. Lua e pito i lunga. I le tu i mātu. Lua e pito i lalo le tu i saute. Ma le lua sai le o ngā tutonu. O le winga a toa o le whaatula ngana le atua nei a ai o sulu whainga. Ia lata le a ai o sulu whainga. I so sta ngata lava na te mana o mia. Se whaolatanga i to tonu o le nuu a toa. Malama le leila ta vita. I le concept lea ma le polkalame le atua. Le system of justice le atua. Pe o le a le matu ia o le angasala al tangata. A sulu le a ai o sulu whainga. Ma ia maua le sala mō wha maoni e pe ona sala mō ai tā vita. E wha maoni le atua wa tātou māsani fo i le mauolo il tusia i seia. Po le ale mua au tō wang sala. A tātou sala mō ma wha maoni lo tātou whaato ese i le atua. A maritala al tuspa ia na te lafo a tātou wang sala i melo loto. Na te le toe mana tua foi. O le meta hua ia te au a aine o sulu whainga. E peia o ngā tasi ma la tātou wanga nuu wha Samoa. E yeile mea na tupu i se tasi o tātou māsani umaltala nei. Tala ia sa lima ma tui tonga ma atoe ma le tama ulavalele o le mafa i tuunga. Leana sasi ai tui tonga ma atoe o na whapele o le tala al toe ina. Ia whai le tama ia sulu i whea. Sulu le papa i ngala.
Au le tai o atu ia le au misionari Samoa. Ua lewa ana whaavae le o langa o tangata Samoa i le o langa o le whaamangalo. Mai ai au wala na tapena e le atua tātou te ola i aso. Aso tā ua e nisi o aso le pongi sā. A helo taltonunga. Sa iai lava ia ave o le malama o le atua. Sa susulu atu i Samoa. I le itu ia ana. Ia e fo le tala. I le pola le tu lava i lalo. Po o ai lava le tangata nga sala i le tu malo atoa. Na ana sulu ai o tā le pola uso e tono le fale sao. Sao nga le mu. I le telefo i o lala fanga. E sulu lol tangata i tono le maota le sao le ainga. Maua le sulu fo inga. Ai sea, e elo taltonunga sanga lue le atua ia vai tau. E au maia ia le tala o lana whaamanga longa i o tātou tangata. Peitai. A whai tātou toi fo i le fionga le atua. Tātou te mau ai. Mai lava tuse ke nese se ia o tuse whaalinga. O le alofa leo le atua. O loo au maia mō tangata uma. O le isi mea tā ua i an teau. I le maita wina o le tātou. Ma tā upo le awhiawhinei. He on sai mai lava se i. Au maia i al tātou. O le isi winga tā ua le upo lofa o lo i tonu o le awhionga le atua. O le alofa ele na o se concept e pena o ni upu. Ele na o se filosofia. Ele na o se theory. A o le alofa o le atua, o le alofa e whaatino. Mai e yelo taltonunga o le lui fo le atua lo a mai e lana awhionga. Ina ia le ngata tātou te tu lolo whaafonga le whiwhinei. Le ngata na am tātou tau te tala le mātango fio le alofa. Ai a mawhai ana tātou whaatino ina. I o tātou o langa ma soifuanga. Le mātango fio le alofa o le atua. A whailae, toe tāo whai manatu o lo il salamo e 5.5. Ma le 2.5. Ona maua leo manatu nei e tā ua lava. A wā o loa lofa tele ua o le langi. O lou wha maoni ua o atu i ao. 2.5 alfo i pasifulu. O ala umalava i ova o le alofa ia male wha maoni. O tila fia ese le mātango fio le wha tinonga. O le alofa leo le atua i le o langa o tangata nei o tāvita. Tāvita mpat sepa. O to sila fia le tala. A le la se e a nga i luma ile. Taimi ua whai atu aia le. Ia le perofeta. Ia tāvita. E te maua le tala le lua Samuelu mta upasuma lua. Ma sani el tātou whai tau. Ona matua tupo i leo le ita o tāvita i lea tangata. Matua fo i le. Parable le na wha matala el perfeta ese le ata mai o le awalan ave nei fe au ele ia luatu fa tsole se o le kupua se vai lau mele o fai ana avatu i se awala e peia ona wha nga ina fo i esule nei me to tia i le tele o ana o onga e avatu ai a wha ta oto o le wha ta oto la ese le mana i a wha longo ana na mawhai mai lo maltala le tuspa ia ona matua tupo i leo le hita o tā vita. I lea tangata. O wheta lai mai foi o ia i ana tano. O lo so i fua i ova. E oti lava tangata wana whaia lea mea. Al tama i maa moe. Na te tau i atu lea i maa moe wha. Ina wana whaia lea nā mea. Ma ua lea lofa. Se maa tau ale upu lea. Ma ua lea lofa. On whai atu leo nā tano i a tā vita. O oe lava lea. O le tangata leo tu whai atu ai i le whaata oto le nei. O oe. A wha umala e tusa o le talia tāvita. O na wha pēa loa lea. O oe lava lea tangata. Ua e lea lofa. Leiti oa. A nuti mo moia le loto tāvita. Ina uana i loa oka. Le mata ngā o le mea ua ia talia tuai. I le alofa mata lasi o le atua. O into e te pai tāvita e tua le tele o mea na whaatino. Mātau mai le tā ua le alofa whaatino. Na whaatino ai le atua lo na alofa i a tāvita. Pui mai a saulo. Pui mai a koliata. Pui mai o na fili ese. Pui mai lana lava whanau. Lo na tali i le antau mawhai le peti lo na no whaali. Ele ngata i le o ana wo. O e na tū lata ma i ante ia.
sa pui o ia le atua, le alofa whaatino le atua. Ai o le ame o tali atu ai, wa tali atu ile le alofa. Ona whaapea leo le fo upe fitu, ona whai atu leo nā tano i a tāvita. O oe lava lea tangata, o lo whaapea ona whetalai mai o le atua o Israelu. O au lava na o wha uina oe e whai matupu o Israelu. O au foi, na o la vea i a te oe, ai le 5 o saulo, o le fisili. Le ase upu e tasi pe lua foi e wha, e tā whai ei ia le tali lea le atua po le whetalenga le atua. O le mem whan tātou maua i, o le whetalenga le atua i a tāvita, e tauala mai le perfeta. Tāvita, na whaatino lo ua lofa i a te oe. A le alau me lea ua whai, le alau whaatinonga lea ua whai, le alau tali wa e tali mai ai i le hatana o whaia, ma le whaatinonga lo ua lofa i a te oe. A tonu a whai tātou te tutu, ma ave ese mai tā vita, ma pati sepa mai le nei tala, e tuu i ei tātou, o le fsili le nganga maua lalo le tātou whaasoa le fiafinei. O le al tātou tali le atua, a o fsili mai le atua, pe tuu i ei lo uingoa, tuu i ei lo uingoa, wa fsili mai le atua i antea ulau mua, na o alofa i a te oe ma o pui i a te oe, na o la vea i a te oe ai le 5 o le fili, ele o saulo, lo o fili, ma o te fisili fo i le fiafine i se anganga e lu i ailo tātou anganga tā puai i taimi whainga tā lo tātou o langa. O ailo fili. A o lea fo i se mea o e sila fia ua tali mai eile atua i se whaatinonga e mawhai ona tātou manu mā lo ai i lo tātou fili. Fo upus e iwa. Se ale mea ua e ino, ma tau upo lo whaunga ina le atua. Se ale mea ua e ino ai i le fionga Iova. Ua e whai eile mea le anga i ona luma. Ua e fasioti a loi lava se o fai pasifulu o le nei. E le ma vai le pelu ai lo ainga. Nā o le mea tātou te mauti noi i. E iai lava le consequence o so se ngā yoinga lau langin nei. Tusa lava pe tātou te whātu ese. E iai ale mea ua ia i le maftanga i le vā whaaltangata. O le upua ua māsani el tātou ngana. Māsani whono u whaalongo e whaongaina e le whonga o le sunga i le te ako e le sunga i le awa o ia taito. E iai atua o patatua. E iai atua o patatua. Ma ia tātou malama. Tusa pe tātou te whātu ese masala mō. Ma ia tātou wanga sala me le anga o tātou sasia i lumo le atua. Wa uma ona o ia le vā. Ma e ta tau lava ona tātou fo ia le vā lea pe safa fo le consequence o le mea ua tātou whaia. Ai le a vea lo tātou ui i le ala o le whaa tino ina o le tātou sala. Ia po o le meet fo le consequence o tātou ngā yo inga whai. E ave ese ai le fact tā ua o le olanga. Ua wha mā ngalo i tātou e le atua. E pei ona ia wha mā ngalo i a tā vita. O le isi winga o le upua lofa ngaina tu salamo. Le alala tātou o lo fo i a tā vita. I le 5 suma tasi fo i mua tātou toe mai ta wina ai le upul nei. Le tuai, i e lofa mai a te au. E tusa ma loa lofa. E tusa ma le tele o loa lofa muti vale. Mantuana o whaamtalaina le isi winga le amatanga. Au isi winga le upulea e peru lofa ngaina raham. O lona winga o le lofa puti. Mai ese le lo loto le upule o whaangaina tā vita i a lofa muti vale o le lofa puti. O le lofa la veai. O le lo loto le upulea. Ona e ainga le upulea wha Samoa o le to ala wha autama. Ua tātou loa mautou sila fia. To ala wha autama e wha atatau i le tina se i tulou. Le manava po le lauwalo le tina. Iwa masina, sa pui ai le lauwalo le tina, e le to ala wha autama le tina. Ia le pepe ina ia saonga le mu mai lava ilona ulua yaso. Le aso nafto a tasi e le seo. O le tino o le tamaititi fou.
Se i o le taimi wa atoa na limbs uma, atoa na organs uma, wa atoa le tangata o sauni e sau i fafo, le tangata fou, mai le manava o le tina. O le taimi atoa na sa iele upule o le alofa puti puti raham. O le alofa na leo o manatu ta vita. O le alofa na leo o pui pui ei o ia e le atua. O tātou a inga whaafonga le whiawhinei. I le nei no fuanga whaasalalau ma le polkalame, ma i la tolo whaatulanga ina ia le nei au nanga mo lo tātou atunu. E le whaatau waa le lofa lo tātou atua ia te i tātou. Po le ale lo loto o le tātou angsala. A o ina tātou sala mō ma wha ma ngalo mai le atua ia te i tātou. Tātou te langona woi, o a ua le tangata fau, aisea, o o walu ese mai le mea sa pui pui aia ue le atua i lona lofa muti muti vale, e peia o se pepe fau ua whana wina mai, o le au wola leo ilo ua langa fau, a leo langa na le moli mau iei ia paulo, o se ua ia ke riso, o le tangata fau wia, aisea, leanga le ua whanau mai le to ala wha au tama o le atua, o le mea sa saunga le mua ipo o le ale lama, o i tātou le fili i ana whainga poto ma ana whainga whelanu lanu wai. E yelo taltonunga a tātou o atu i luma o le atua, e tangi atu, e pe o tātou sulu atu i le aia sulu whainga, talitonu mai la uo le fiafi nei, e whana wina fau i tātou e le atua, mai le to ala wha au tama le atua, o na tātou wola i lea, a mai loma paulo, o te leto e ola au, a o ke riso, o lo ola, i to tonu ia tau. O le ata nao ke riso le au maia il tu salamo. Pe ona whaita wina le sunga le to ina, ia le lual kolnito e lima, o i le Roma, tau mwe valu alon whai umomua. A whai sila i le lual kolnito e lima, whai upasuma le fitu. O lo i ele concept ta ua lava o lo i tonu o le mau lea. Ma isi mau o le whenga inga fau, o le nei. A whai o ia ke riso se tasi. Nā whapelta anie manino le lei. Therefore, if anyone is in Christ, matau mai ia le upu le wha mawhai paulo i, in Christ. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi o lona winga. A whai o lai nofo le tangata i to tonu o ke riso. A vea ke riso o le to ala wha au tama se i tulou. O le tangata fauia, new person, ua mawai mea tuai whaauta, ua whaafauina me uma. Concept lava na alo i tonu al kaltia tolu wha ipo luas fulma le ono. A wa o atali i o le atua auto uma lava i le whaatuatua i a ke riso Yesu in Christ Jesus. Wha ipo e mua o le Roma mta upo e valu o le nei. O le ai se whaasala i e o ia ke riso Yesu. There is therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus. Mai, ele se concept e fau, a tonu e fau le au mainga e Paulo, i le connection na nga i a Yesu. A le concept lea, wa lewa antau tala mai e le whaisalamo, o ke riso po le atua, o le to ala wha au tamal tangata ke risiano. Ia, la uo le fiafi nei. E lo taltonunga e alofa atu le atua ma wha apupula atili, ia se vai le au auna le fiafi nei. Ai, e whai ul tātou polkalame, tātou toe fo i ai, i lau tusel tu salamo. E toe au mai e lava langona nei, se i whaafonga fo i, se lau mal tolu alon fo i poe valu. E alofa muti vale, ma alofa fua mai Jehova. E tele ngese lona to asa, a e tele lona lofa ia te tātou. Hanan. O le winga o upu hanan po le hanun i nisi o wha liunga. O lo i tutonu i. O le e punoui fo ilalo. E si itia e ilunga pe la veai se ua whaatau waa. O tātou o tangata. We're just mere human beings. Ai sea ua fio mai ele atua.
Ai sea ua liu tino tangata ai le atua e pe o le mo le maua Ioane am tau mua fa mua e o foi pe tolu mal foi pe sumal fa. Ai sea. Leanga fo i o le alofa muti vale male alofa fua hanan. Wa puno wifo le atua. E si itia pe la vea e ilunga le tangata whaatau waa oka. Sia alofa ina atele. To e tōma natu le taimi na fou waila lua maftanga malo watua. Tu lou lava lau whaafonga e pe o le tangata whaatoa whaia wā. E to e tepa le taimi na whatoa mafuta ai. Malana paanga. Taimi ftoa i oe mai eile teine i ata ita o le a whaita ita maana uotama whapena fo ile teine. Ta te alu lo ta whale te lelo ta urua fefete aisea first love. O te lui atu le fefi nei. Te whaatepa i ta ua le taimi na ta fall in love ai malo tātou atua. A wa taimi umaia, taimi o le mātango fie. A o mātango fie ma fe i lafi mai whainga le fili taimi nei. E le ngata i mea tātou te vaia, a le ngana fo i o whaanga ina i lunga le social media le taimi nei, i mea ese ua tō sina i eile vaia ta ngata ma ave ese ina mai ai la tātou vai mai le atua. Tātou tue foi, i le mea na tātou wheiloa i ei malo tātou atua. E le i ngalo i le atua i tātou i lona lofa mātango fie. O lau te talo le whiwhinei, ia pai atu le mātango fie o le atua i lou a inga. Wha uma i le maule nei, lo wangangai. I e wha manua tu ia Iova. O mea uma fo i o tutonu ia teau, ia wha manu i lona suafa pa ia, lo wangangai. I e wha manua tu ia Iova. Aua fo i ne i ngalo se mea tasi o ana mea halofa. O mea ua fua i fua ina mai e le atua. E au noa ma le toena nau mai o le atua. E tau i atu se mea i ate ia. Le atua. E i lau o fio pelevi i ngai le au noa. Whaaftai lo wa lofa wha maoni i ate i mātou. Mātou ola. I se vai tau ua whaingo fie ei ona wha olo mātou. Whaatua tua i ante oe. Ono le whei lafi mai o mea ese le nei o langa. Whaamale mole le atua, tā ofi mawina i mātou. Tu umawina i mātou i tonu le mea mātou te saunga le muai. I tonu o ou lava a ao mātango fie. Ina ia toe whanau fau ina i mātou. Oe ole a ola e moli mawina atu lo mātango fie. Whaaftai Yesu. Amen. Amen. Hallelujah, ile atua.
Tai jole mai le ua lima birute ona tara le tula iwa. Mori fa maloma fa tai sungai po mai. Pasta le olua e le i la mua. Tun fai fa tai le tu mo po ni la le lei o won pai po ansui tu langa mai ni se la fengal benga pero sungai ya to ona fa tai le olua e le fa tai ma sa go pie pai tai mi sa pe lo e foi. Ya whaapatai leo toi mō leo noe si le mai wā mai atu, ma no lava whaapatai mō ngā nuenga le leo loa penana e ngā lue ai, le ngā tai tono la onga ia o e kāne sia loa pena, whao ngā ina ai lo soi fua, manu ia poli po i atu maoto malawa, sunga le po mai lo loa e li lau mua, tunu whai wa pia poli sunga le to ina ia teri, mua tu lomas whao ponga le tātou por klame le nā, I le aso sao mo moa pe a tātou waulia le anga leo lo tātou matai leo a tāpena mai a pasta titi salpea marparitoe a tānia mo le tātou porklame manu a lo leo puanes mai la paponga Samoa We worship you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. We magnify your holy, mighty name. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Ia leo nolo mātou atua. Ona ea wa ope I soifua mo lo tangata ne whaafiafi. Amen. Lima teita I pēlo wanganga pa ia tama. Praise God. Whaamalamala maina ma. Whaamani eina so se Samoa I lau upumoni. Whaafilo I se mana onga, whaamalia I se nganala. Whaasaloto I se loto ma whatia. Si tiani a venga ngau siani amu. I le mana o lau upu. I le ngalua lo nganga pa ia o whaongaina I leo la whatawa. Si tia o alofa le mataina si o lawa ina whaiwina tama. E ua me uma. O nā o Iesu Keriso na whaasa taroi na le tali o sos tangata soifua. Amen. Lo fina ngalo lo whai whataunua e leo le loto le tangata. Whaafta iatu ma le mauti noa e le fo I fua fo I le nea fiafi. Malo pui pui a lau whanau iau aolofa. Tu mau ia te o levi inga nei maa so oma. Hallelujah. Praise God. Whaafta I tama. Alleluia lo pelo Iesu le whaaftai. Amen. Amen. Praise God. Amen.
Praise your holy mighty name. Ia vi ele li le ne foi tula le fiafi. Ia pena ona to atu le au fatalo fa felo ia tu tato por kalami. E manu malo le upumoni. Iso se Samoa la vai le ne fiafi. So i fua manuia i le alo famalanga le o le atua. Fatalo fatua i sunga fafeanga inga mfaitua. Tua asin sino Samoa. Se ia o la vai alo mafana witi. Praise the Lord. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi tatu paanga masani. Ia lo fapena ona manatua. Mano fatalo wale ne por kalami. Fonga ina lau ona fatau va o titi salipia. Tau mulmuli le upu ma la fionga pa ia le atua. So i fua manuia i le alo famalanga le o le atua. Fatalo fatu foi tatu viewers i lunga Facebook, le YouTube. Io fea lava lo au atua i le tautua le nei ala leo. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi lau au na ia taito. O tu le foi le nea fiafi malo le ngalue malo le unsai fa manuia tele le atua i lau sunga ma le ainga. Amen. Fatalo fatu le au so le nea fiafi. Taitono lo no fatapo ai mai. Malo le fa malosi le atua malon finangalo malo le alo fa le atua. Iona la sile lo fatalo fa le nea fiafi. Le sunga ia titi po sia pele foi. Le avia ave fe aua le atua le nea fiafi. Amen. Ia fatau va alava o ia. Ia taitono le faunga mana le atua. Lo moa e pe o ia le malosi fa le anganga tau alanga le upu ma la fionga pa ia le atua. Famanu ia tele le atua e lau sunga. O alpo kalame le nea fiafi. Ia e mai se fo ele whaafonga anga si o tātou atu no pele. So i fua manuia vi ia le atua. Hallelujah. Amen. Malo, Yeleri. Praise the Lord. Ya ngā tia lo tā whatau mai tia. Tā lofa fo le nefiafi. Amen. O mana whata lofa si o tātou atunu. O le atunu e kireanga. E wiang whai ngā whalong kakao ka ngaka. Ia e le mawai ia le lofa o le tua. Amen. Se tua ina lofa. Se te mai na wha maoni. Praise God. Tu maule vi inga. Ia te ia e leo noa. O na o ia o le te tau mono me iai. Tolu fitu tesi lima iwa tolu. Le awa noa e mawhai ona e wala uma iai pe mana o mia se feso soani so se vaenga te fia malama i le upo le tua matkenese o i le whalinga. O le polkalame, o le awa noa, o le feso soani atu. I so se Samoa. Ia, o whea lawa nei te asu vai e o whea kapo i nganga gei ai. A tanto tala nolo i le upo le tua. Ia, ona talu sanga ina le oe. Ia, wala ni e manatu le meanga ki kuku ai mai asu vai e. Ia, e manatu le upo le tua lea wa wina ma wha malam lamaina. E whaingo fia i ona sosani mai malama lama. Ia leli. Ang leile tua ia te ole nefiafi. Leo se tala ingo se lotu. Ia tala ingo le men tupu ilungo le Santauro. O tele ia ile temi na tupu ai. Ali mai tia. O tele iai. Ua anga le leile tua ma whapupulaina. Ia o ta mata. Whaleanganga. E ma whai ena malama le upo le tua ma le whatu le polkalame le tua na wai mai ona whainga ese. Ia o te whawhetai ei le tua o mwhaina. Amana ia le nei tangata whatau wa. Ia whasoa e tala noa e awa wina lana upumoni. O le mawhiwhia ngikusi. Ia ai. Vi ia le ri. O le mewa mauti noa Samoa le atunu pele. E le ia mai le upo le tua e whasala i stangata soifua. Amen. Not even a single person. Via leli. Ia ai. O lona whainga tā. Ia o lana wha ailo le upo le tua. Mata o langa le upo le tua. Pe awa wina foi le upo le tua. Ia awa whafafonga le tangata soifua. Ai le langona ina ma le talia ina. Ia ona whainga tā lolea. E to e saula le upo lena. Ia o sauloa. Mo le saulo e wha malama hiante oe. Ia o saulo e... e wha masino ino oi. Via leli. Amen. Le upo Yesu. O te le isau e wha masingos gangaka.
Ai ole upu leo te tautala tuai, ole upu le nai tue whaafsanga I mo le tangata soifua. Ia le tau foi leo le feso soani o na vaenga I sese. Ia leli, praise the Lord, praise the Lord. Ala se umi o le whaapolkala menga ma le whaakavilinga I le tu o le soifua nga Ia ai ua me Di ia leli. I ua nea me Ia o le tua. E leo li liu, o na nafi, o le so, e o foi le aso ata e au pe au lia I le lofo le tua e whapapau. O le mea ua mautinoa, o nala. E leo le awalala le ngasaua ia, le amatanga. Mai ai le amatanga. Praise the Lord, praise the Lord. O le matautia nao le lofo le tua. Le umi, I o na whainga ese, a lea ua o mai lava I le nei vai tau I a tala noa I o le ua lua afe, lua o no. E le o mawai le lofo le tua le na. E le o li liu fo I le tua le na. A o lona fina ngalo, ia ta taula o na mala mai le tangata soifua o le tangata ua fili, e o la sa ili I le tua, le tangata ua fili, ua whato whantu I le lalolangi le tangata ua fili, e ola mo le tua. Praise the Lord. Matia lo tātou whato wa. E le teimi tana noa le tusipa ia. O na whapele o le upo le tua, o lau e lulu, o lau e sele. Ai, a one na manino lau sila I le whiaure nā, e ile si whiau e tua atu le whiaure nā, e sidi atu o na taua. O le ale whiau. Aleluia, ona le fualo lea I lau e lulu, e no na le whawhetai o le loto le tangata soifua, le tangata o Salamomoni, ma whatua tua I le li, ma just receive. Amen. Just receive the blessings, the freedom, everything. Ala matautia na le mea. O te tali tonu o I le ia tulo o I le whale tonu le manato nisi ma whale tonu le awa oina o le upo le tua nisi o tangata soifua. No matter who you are. Po le alo kulanga o le ale. e wansa te nofaling folea o le whaia o ngaina po le awa oina o le tusipa ia po le upo le tua. Then, o le matautia na o le tua le fualo le I lau sailinga I lau tapenanga I mei te tapenaina. E pupula lo mata na o lo whawhetai ia I le tua. Praise God. I se whamtalanga tuspa I e whamaunia le mea, of course. Tawalanga ina le ipu filfilia whema ia o le finangalo le tua ia tātou whawhetai ia o ia e le au noa I mea malava. Amen. Se filfilinga stangata no. A oi ona le whamtalanga. O le whamtalanga tangata o le tua o loo a wina, ma lima teita ina I le nganga o le tua, na ia tusia I ma whapea tu le kalesia, o le finangalo le nā o le tua. O le a taua o lou whawhetai I le tua. Ai sea, e leo se poko o kākou, e leo so tātou le lei, e leo se amia ua tonu, e leo loutou angai whaitau tusi pa ia, e leo loutou angai te te jalo, e leo loutou angai te anapongi. None of those nā fuai nā ngalelei le tua ia te oi. Can I say that again, Samoa? None of those. Po ena mua te tonu o le kālesia le te iai. Po ai lava, po ai. None of those. A oi. Whemaisi, whamalosi al tangata o le tua e kālesia. Taua ina ia o tō mana tua, e leo so tātou le lei, ina ne mita whaavare valea sesi. A o ia lava na mua ia lofa mai. Amen. Praise the Lord. Whawhetai ai lole I le tua, matau tia lale mea. Oh. Alleluia. O le polkalame le tua, nawa te tala atu le tātou lai ngā e peia fuena whaasua tēlo teimi, I sio tātou atu nu o loo whaafafonga ma tapai mai, o e o loo whaamania ino o latou loto le upumoni o loo whaongai nei le ola whatawaa, ia ma e foi o la lawai,
e ku o la siki o la ki e lungo le au pafo le lopo fea a la ku le sikaimi wa yo e la fa longo mai wa o ku le simea ia e lulu mai le le sikaimi ia ese foi ia mai lanto e manatu ia o le fia mai ma ia pe a kings mai foi ia po afo ni fam talanga ia o le te talo fiso sonia tu le nganga o le tua I am just doing le vala au le tua i lo wola fata wa i le faso atu le upumonia le tua o le oli foi no le loto Samoa e tala ine mea ono o le alofa tu no le tua ta te leso ne tautala i se mea e uia foi ato te lewe o lo tala foi le upo le tua o lo manatu e foi a o ngaina le tuspa ia and all that ia lona whaingata ia o mea le tua Samoa e ke le mua ma se kolisi po whela wa se iunga ske no la e manatu ai le tapena ino le mengo le eunuka o le eunuka e se foi lona soifua au nais i le soifuanga wha i tua le whenga inga tuai alright ai o lo ta oto le soifuanga wha le eunuka le o langa o so se tangata ua au i le tua ia pe whaongaina o se tangata o lo manatu e au i le tua alright o le eunuka vemetala tusba ia e tolu ona vaenga i sese e yeile eunuka e wha eunuka ina o ia e yeile eunuka e wha eunuka ina e tangata male eunuka fitfiria i le tua ai sila la yeile tawhatolu le na e o le tawhatolu na te mata i so se whaife au so se kai so se ekalesia no matter who they are alright praise the Lord ira o se aunga o se kai o se whaife au wai lava ka unga o loko ngai ka wai doesn't really matter se vana ngai ni so ta unga o lo o manatu tangata o ta wai la tau ai le te tau ira o le tangata nalua onga ia avea o ia ma tangata le o le auna lea ia po tangata na filfilia le kalesia po tangata fo i po le nuu po ai lava po le tangata o le vala awina o ila lea ia manino ia lenga kalango aku lesi ai lulu lesi i lesi ai lulu lesi via leri o le telo teimi o vaenga taua ia Samoa le o te talatu le lainga ia whaia o tātou foi wausi o whaafunga ke le manga o ko i ise mea ma lole tapo i mai e leo se vi inga o tātou e leo se tala inga o se lotu ai ole moni mau ma le tala inga o le mena tupu ilungo o Santauro o Yesu Keriso lona suafa alright so o le me foi lana e langona i pere lotu e whaaftai ma le whamaulalo i le tua Samoa le tau o te lo name Praise God. Wa alo luale malusi o kako, wa alo luale kamai, po fea al kolisi ngai au ngai, po fea le pai po kale Samoa, e alo luanga ka. Can I say that again? Tu loa, o te le fia mai. O le ale fai longo, o le ale menga ke iai. We are nothing. Pe a le si au no Yesu na fasa te roina i lo o langa. We are nothing. Anga le leile tua i ate oi. O mei o me tau le tua. Ele a ia mai lale lalo langi e faa ofu oise ofu pose kofinga maulunga. This is belongs to the Lord. Ele au yeile malama fa le lalo langi. O mea le tino a tangata o le tino e malama la tona o mea le tino. That is the system of this world. A mea tau le tua mena na oto tuele na yafia e unuka na e mana mia lo whaafafonga i le tangata vala wina ma le tangata na wa wina le tangata vala wina alright po feal kolisi po feal menga ya ngai tu lo awe te hita one of the reason a lenga lua le ulolis ai lules ya fonga tule nganga la tamaile na e yo elesi ai le aides pe afa makala kuspa ia yo le fainga tale na onisio mafuanga taufi mai famolmole. When somebody is trying to teach or to say or to preach something, mailona melea without olengalue le fesosoani lima taicha ia le nganga pa io le tua. Kwa kumo Samoa kamanga sometimes onisi
o le tau mawhai e whai le ngaluenga a le vai. O le 5, ai ka mawhai whai ngaluenga le vai, i o ngā wha le kongu e whaileo le mea, o le alwha le kongu, alu si se e whaileo le po le tua, alright? O lesi e ua whalongo, sa manu ia alu alu ale fiu sikai. Le fi whalongo loa. So what's going to happen to that person o le whatanga lo e le tua? Ina ua whalongo i le mea moni e le fitalia, whatanga lo e le tua e ola le mesese, talia le mesese, moli mau le mesese, la unga le mesese, a olona whaingata o le unga, e se fo ila le whawavau o le ai ui ai. E tā ua la le malama lama ilona vai ino me lea le inga. Ia, ne whapena le alunga. E kaua whai a koa me i e whosoni tu i Samoa, mai ona tūlanga ese, o le whale tonu matautia. Hallelujah. Praise the Lord. O le malama leo le tangata i le tua freshly ona e saili le po wailo tangata e tusai ma le finangalo ma le tapenanga le tua. A ngefu ka kou isi valea. So le ke fiu, peke memorizinga mawal kuspa ia ma le kenesi o le valinga. E alolwa e stuck, e alolwa ngefu ka kou, e alolwa uirunga vai o le mele ke whaikaua. Aise e tā ua telelo malama freshly i le tua soifua. Regardless of who we are. Po wai lava lo tangata, po wai lo tupuanga, po wheke sa wai, po se mehouri, po se sainga, po se a. Alright? Ia malama, whamel tala tuspa ia e te jau i le latu i le tua, ona tali tonu. O lo soifua o ia. So ona i vaenga i e te jau, ona sa ili el tangata, ina ia malama le tangata. Yes, I do believe. Wana oe o le tua e ou me uma. O oe o le tua ma le vavau e o le whavavau. Au noa ma oe e le eise au. Ai oe ia ona manuia leo au. Le ngangana whaingo fie. Fisoswani a Joe Samoa le tunubele. Ai malamalama lai le tua. Ona e malamalama ngō fia foi leilo tangata o ai tātou o tangata na whaia e le tua. A tala no le upo le whaia e selo na whamatalaina. O tangata na whaia e le tua. Le nā mata ia le lalolangi a Samoa. Nā apatu le tua ma fausia le tangata swa whaia a kamu. A apatu fausia le tangata swa whaia eva. And the rest. Se whafonga whamalmole and the rest. E lei whaia i ao le tua. Whanau le tangata. Ta pena le tangata. Ia tupu ma ola i le lalolangi. It was just a spoken word a le tua na whetalai. Alulua wa umona tu matamanga. Wa pule le tua wa whetalai le tua. O le mere na Samoa. Tu lau awe te ita whafonga le whamalmole. Me fule nā. E ui alfina ngalo le tua. Si vana ngā wa whapa ia se ungali. Kwa mwhainga momoe. Whale ungali i se tulau. Ona whamanuia le whanau. Alale mele iai. Kusa pele i whapa ia inga. E mawhaianga momoe. Le tane ma le teni titi po le tamama le tinapo ai lava. Le tūlanga lea. E mawhaianga produce lea. Le pepe. Even though e le whamanuia iai le tua. Even though e ino iai le tua i le awala na ui iai. O le angasala, whemele tala tuspa ia ua vema vapupuni. I le upulea le tua, i le vau le tua ma le tangata. A le maua lunga le nao le lofa tu no le tua Samoa, ia malama tantou, ona o se ngangana o lo alu tau waso to telo Samoa, ia o le whaingata. Ia ale ka waso ia ka le sia pia fo la fo ka waso ke lo fai au. So call fai au. Ele o whanau uma po tangata uma e whanau mai lungo whunga ele nei e declare o le upo le tua o lo whamanuieina mai o le manuia mo le tangata ma le tangata po leo ngali. Alright? O le tua e le fia i le angasala. O le tua e le vi ia i le angasala. A o le me whawhitai e o tātou loto Samoa o le tua. Hallelujah. La lavai alofa mai tangata angasala. E iei oe iei maa ua.
La lava e alofa mai le nei atua, se atua i nā alofa. Se te mai nā whamaoni. O le mafuanga fo le nā Samoa, e a lai o na mawalunga le upu ma le awa onga, a le tusi pa ia mo i tātou, o lalo le alofa tūnoa, le tau te soifua mo mawheola hai. O le mefo le nai, a le ina le, sona apa tele le tūlanga o le alofa lea wha le tū o le akape, le whaua whai ngoa inisio e kale si e tūlau awe teita, i ai ono le tau waso i la tau le le malama. Alright? O le makau ki o le menga o le akape, le fwoi sa o wina si teimi momua. Be very careful la. O tātou, ana le si au noa le alofa tū noa Samoa, ka lo whai. Ua na o le alofa tū noa le awala o tātou, a tala noa le alofa tū noa, ua tala noa i le maliu o Iesu Keriso. O le alofa fa agape, po le alofa le fa le tua, ua tā ua o le agape, e whaisi, stay away Samoa. Why? O le alofa na fa le tua. Whametala tuspa ia, e pule ai le tua, po ai e wha maa, po ai e alofa ai, a po ai fwoi extra i ailo na alofa. Ia, e ke fialua i le valea. Samoa. O lalo le alofa tunoa le tātou te iai. Nā laina tusi paulo ma whai atu le kalesia i Efeso, taua ina i o tau mana tua, Samoa i wha pau o tau. Taua ina i o tau mana tua, sau noa ma le tua o tau. Sau noa ma se wha moe, au noa ma whea ngainga o le nu o le tua. Sa ta ua i tātou al whanaunga al tō sa. Sa moa le tunu bele, ta ua lo tātou lama i upo le tua. Via leli, ana le siau noa le lofo le tua. Ia whale kongu le mea, my dear. Ka puna le tua na whai atu. Ai sila iai, ai le whananau mai ai. E sa mai a kopa e whamelo pa le tua, wa already filfide le tua, o ke alofa ia oe, ai whale kongu oi. The question is, ku ai oi le vale nga, o le alau meo le awhai. What can you do? O le taua na o lo malama whamolmole, au ai ka kuki songa oso e whaise mea, au ai ki songa kaukala se tulou. For those e fia wa o kuspa ia pe le malama whamolmole, ai se a, o le a ea o wina se seina, le tangata o lo fia malama le lofa o le tua. Be very careful. Ia leli. Pai kasi ai si mea lea, ina ua mai le tu la fono. Mentala tu siba ia mai paulo, e pa ia tu la fono. Awa maua ia leanga sala le meo sofa ia kangaka in regards ile usika ia o le tula fono. O lala le mele o tupu. Whawheta ia ile tua, tu e ta pena ile tua lona o pele. E koe a koe whaasala ia kula fono. Did you know that? Amen. E peise iwe mei o kausala inga. Ai o le saunga o le tua soifua. E whaasala kula fono. Se whaasala lokol kangaka o le ua kula fono le ua. O lo ta lofa foina lau fia tausi tula fono, lau fia tausi sapati. Lau fia tausi, lau fia faise furuai. Samoa, wha mole Samoa. E le isau Iesu e wha polonga tātou wha mole. E le maliu Iesu e wha polonga se tangata wha mole. Nā whio mai o ia, nā whio mai e whasau loto tātou. Wha mole Samoa e taunga tālo tātou tau. E leo se tu e pepelo e whapea maila na whetalainga, nau sau e whasau loto oe, ai a wakula upu whapolonga oe le ai Samoa. Samoa e le pepelo le tua. O le tua e lofa muti vale. O le tua e telengese lona tō sa, a lona lofa e mua lea. Angale le tua ia te ole ne fiafi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Onge upu tātou. Onge upu tātou. E fulana e leina whawhawhonga le telo teimi Samoa. E le ai masiawa onga. Le ai masiawa onga o ni polo inga mani tūla fono le whenga tuai. E toe awa uina e toe tau mawhai e whapipi e wha ato atua i le tala le lei. Wha mole wa ato atua mea umai lungo le sa tau e taunga tālo tātou tau. Taunga tau. Praise the Lord. Ia ai ono le malama o tō telo tātou. Ai ona o le malama.
Ia e ole le malama fo ia e te sila po le ale mafu anga leina le malama. Ole le malama ole le fia malama ia po le malama o se ole mela ki ngo foi lalo la wa winga ku oe. E fuai le loto te chala o lo tangata. Ole ale me ole la te chala ia lo loto. Praise the Lord. Me fuinga ka kia lo foi to telo tangata e fewa i solo ima o ole lalolangi ia pe so mai le kalangoa suia ku le loku malelo aisia ole le fia ia pai keva. Ole ai ua o kufa mele mo sanga me keva. Ole alo lo o fia fa nga au le ko fia mai ia fa fia ku mai fia u fa fa le langa keva. O mo mai le matau tio le me Samoa. O nei na malama le lofa o le tua. E ke le songa mingo ia faise mea. E ke le songa mingo i Samoa e faise mea. Ma fua ja, a o nei na e langona ina le lofa o le tua na sa saa mai lungo le sa taulo o le soi fua lo na alo pele. Ya nga o le wha maula lo tatou loto. Ali tiofe meltala tuspa i al filang long wai o le kele o mengo o anga sala fe mai paua le o le anga sala ua kusidima i aile tua fa i loa ilo na nganga pa ia paua le o le anga sala a vea oi fea se i tulou i se oli po le paafi which is le i faya mustangata se oli e le i faya mustangata so i fua le paafi ai ole a i uiel tangata pe ale a fe mele upo tuspa ia taua o le fatua tua ia Yesu Keriso. Amen. Aisea, tau ave e ia, fa le tonu o tatou se se o tatou leanga uma, matutu i lungo o le santau. Praise the Lord, nā lainga. Pupula maka o Paulu makua ke ia fo ia kamaloa, mai dia. Ko kile kanga kai kalakala ngoma launga fo ia Paulu, e alo luai lako e afa, e vai muku le launga ia Paulu. E Paulu le si piko, e kumai kua i oi le si piko. E Paulo le si piko e a mawaloma, ia langa o Paulo nga ia. Ia le ri. Praise the Lord. Fiso soani atu le tua i atu ele nea fiafia. Al matau tia na soi fuone na tangata sole. Pupula ona mata, fai mele tangata o le tua awoi. Awoi. E ka maloi, le si keima mai, oai e mawhaina lawe ina o mai le nei oti. Mai le nei tino oti. Pupula maka o Paulo. Wow. Na laina tusi a Roma ve mai. E ile te mo te loto tu e faile mele lei. O ke ngau ai. So le o mangi. So le. Ngalo moya ele faio. Ala meu ke ingo yui. Ala ke fai ka o kulu pole tu o ke ingo. So le o ke alo pupula. So le la ma ke fusi. Ai se a fa man tanga tole tua. Manino ai na ma fa pela na upu. O le tino lea. E ala ina fai meltala tusi pa ia Roma lava e valu fai mai a. O lo feoi me umalava. All God's creation. Fe me o lo ono me umasi faalia fesi makau kia o Yesu lea. Na mawhaina, na fe po, ma fe sasa iai, ma tau leanga ina. Na mawhai. O lela toi a fio mai, e a fio mai lona ma tau tia. La a fio mai lona ma tau tia Samoa. Praise the Lord. Ia tele a meo lo walu se i tele fu i wa o onga so swani ia tele me ia anga lua le tu le fe au lo fa fonga i le sama most of the times Samoa ia ni ke fu e fikaka ika ai o le melo titala no joy o le meo le o ia o le tu se tu low o le telo te mi tu sa fa ia lunga i Samoa ngalo se su el kus pa ia mo lo te tala i le tu o le al me fina ngalo le tu te tau tala ai amen au te le so nga kaukala i se mea. Le wa ova mal se fulu mo kupu kausanga le la sa valvali aku. Le lu se fulu kausanga. Ele ye se te mingalo se sa mo fa pe mai o la wa o nga le na ka la unga kausanga le por masinga le u ko sui mai o le makaukia nga o le tua. O le wingo tala out of full fear fa matalanga fisili fisosoani fa malama a o le upo le tua. It's so pure. Manga i o le kai le nganga o le tua. E yele tapenanga titi. Al tapenanga e fa alo i le ngaluo le nganga pa i o le tua. Amen. Ai a whakanga mai e le tua o gei titi. Atali, go for it. Also, kalangoa.
Ale la whalo lo fwai le mena e tapena ai. Ia ngalu fwai lea. But most of the time, e sui ia i le ngango le tua le au, e le fwai fua la. Amen. Ia ngi ke fua e whafonga mai risi fai pe whape la fwai au. Au te se i o le whai au le ki kawalanga inga. Au ke, ngi ke fua e... O te ngata o le tua whamena upo paulo, o le mea o whaia o te whaia pe lava ina nei. Mai ina ia aua nei ia, nei maua le au fia. Le au fia usika ia, la ele usika i lopo mongi. Se mea e whapea i kukusa mana gonga le tua. Le kaukingonga ngā paulo. Via leri, yeah, it's one of the reasons Samoa, o loo tau alanga ina e pele upo moni le tua. Ta te wha maua la, loa loto i leri. Ai se fwere maanga, ia le mai te ole. Ke la kua fui ka moe sule, se le maanga i la ka moe sule. Ke le ngala se o korua la usu ala ka ke moe. E maanga i ole mele le usika i lopo mongi sule. Tātou te whatawa, that is for sure. Tātou te whatawa, tātou te, e vai tau mawhai. Au lea lofo le tua, so le. Tau tino le ne ipu filfili, Tau tia, via leri, angale le tua, ia tua le ne fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. O le tele i o me auna, mna mia no marmla mai tātou, nena tomua tu le ne fiafi. E te tau ana e malamalama i le tua po ai o ia. E ke malamalama lo i le tua. Whai ngō fie lona e malamalama i ate oi. Ia wa ale malamalama tātou i le tua. Ia o le whainga tāfu ila nao le mea. Me nea leina, e mise lale vale o le atali i martama. Ia wa e whafonga ia pe talitonu pe tāpua i le stangata ma le talitonu ngā Iesua ia wana o se atali. Wana o se perfeta. E se a Iesu ia e leo Iesu tama. Ia nei vaenga na, ia na pa ia toa i whapena le nefiafi. O ia, he is everything, Samoa. Amen. Atala no i le tali, se laupasengi. Atala no i le tama, se laupasengi. Akala no i le anganga pa ia, se laupasengi. He is everything. Amen. A le tau a vea, o le vā, o le tama i le tali, o lo o feso soani, pe ngalua le nganga o le tua e feso kai ma wha malama i tangata. O le mena na lafo Iesu le upulea, whai atu i ona so. E leo le so, leo lau so, ola le prefer i, o le anganga pa ia, o le tua, o le a whapena ona. Whamanu e ina ma, whawina i la jou, whamelo pa Iesu, tau te whaia mea no o whaia, tau te whaia whai mea sili mea ia. E le aia ma se sio kako o sidi, o se mea whaia ngoi lo mea whaia le tua. Ai, o le whi au e wha malamlama, le la receive o tau le anganga pa ia o le tua, then, mena le la tupu, Praise the Lord. Ia, mauti noa, tauana ia awane ngalo. Mai whamtalanga tuspa iana tusia me umalawa. Talking about I mena tutupu il soifua o Iesu. Va venga o mema tautia. A whaina le tol se furu tol sanga ai maliu. Within that time, that period of time, ska mai kaimi alo ska mikele, a mena tutupu ai whaimele tala tuspa ia ana tusia e le mawhai ona na ofi le lalolangi. A mea ua tusia ma wa wina. Ua lava le mata joe i le mawhauwhau al tangata soifua not only i le tino ai atide ina malamalama le soifua whaleanganga ina ua salamo ma wha tua ia Iesu Keriso. Amen. Iana so swani la ia. Bia leli. Te lo le foi sa, isi te misa te fa so ai foi fa pe mai dia. Ele foi la coi pa ia fia. You know, bia leli o lo ina iuso, ya ma tu te fa te wa o lo ina iuso lo ma tu ngalului. Ya ai, au na mal fa mo la so le ke lo Samoa. O lo ina iuso ele ngati Samoa mo Australia, o lo wingol jala. It's not that hard for me. O le ala no tati alu tati au ngai la lole. O le kai ka inga le si au nga. O le tala noa e tau tino I lumo le tuo lo whafafonga. This is not the first time o tala noa anto e whapea. It's not that hard at all. Freshly le ngalua le ngango le tuo ai le ngate lea. O le loto e nau e fioswania tuinisi. Knowing for sure o le fo ita inga. O lo ola I le upumoni. Man, I would like to come and serve you for the glory of the Lord. E le servinga o skangaka. Wangang kangaka.
A o le tua le tatu tau au nei whai mai paulo ia kolose. Pei se I o lo whaia I le tua e leo tangata, but you are serving the Lord through that person. Neu se me whainga ka Samoa. Na ta tala I fui lota loto I so se Samoa I so se awaunga. Ia, ida e leo fina ngalo le tua. E tu se malana wala au lo tangata. Ia po o le whaafunga ko kelo whaifi au. Ia, e leo uska ka I ko kele. Whainga ka inga tune mai. Oh. O no le lawa ka oko aku. E tune a kwa le whi au mal fina ngalo le tua. A whai mai altu spa ia. Ia o lalmela ka kou le ai. Oi ka kou kele ai kwa I le tua. Pea whai mai I. Oh. Ai whai mai loa ia le tu spa ia polo po le tua le ai. Ia wha mole mole. Se a wal whai mai lo po le tua le ai. Ia I oi. A whai mai aua. A whai mai whai whai ngā whie. Iesu ale ki olo whai mai le awauna le tua. Apostolo Ioane, le so olo whai ngā whai mai soli ki loi. E le mamafa polo I ngā le tua. Oi la lea ing mamafa. O le leu si kai o Samoa. O le fia whai mangaku o Samoa. O le fia whai mangaku o whai whai auma kai o kelo e kalesia. E leo e kalesia uma ai o le toa tele o tau. I'm not afraid to say that. O le whapipi o Yesu ai mangau fwoi e mongo ku fwoi masianga mea. Mongo ku fwoi masianga mea kau uainga I langa o makoua nga makalanga luanga. O makoua lenga mua o makoua. That's nothing. Na ia pe kalangoa se o Yesu anga lese o Yesu nga mangaku mai o ia lava oka se manga ia. Ai leo le amaka ia Yesu mai langa o makoua langa o makoua. Ia lalka ko pa o fai. Nothing. Samoa ana lese o no le lofa tu no le tua. We are nothing. Ale lofa tu no le tua. Simply because of his amazing grace. To maulavi inga ya jea praise the Lord, praise the Lord. Famunuia le tua ya te ole nefia wala vale fe awari kan. E fa kwa kera kiki le afo le iwa. Malo al fa malo losi malo le nof te talo. I tatou na tapo I le nei aso. Sauninga. Ya. Amen. Bia leli. Praise the Lord, praise the Lord. Ai alofa moni le tua. Ai whaafafonga man toa whai taulo tuspa ia. Ia e whalong koe e jele whi au leka walanga le whi au. Ma tua le whi au nei lau te talo. A whape fwoi mosi teimi ti tala noa I whaaso. Ia e whaaso kula e le I lavo ia e. E kalangoa me anga ia I sona malama anga ma sona leo si tai. Wha le ilonga. Ia. O le whautuanga. Ai lenga jia. If you really love the Lord, stand up and leave. Stand up and leave. Al soswani, manatua o ia I lau te talo. Manatua, le nanga luenga I lau te talo isa o lai ka waso ma le lolo ai le kokele. But stand up and leave. Amen. Tala tuspa ia. Tau tinonga tangata le tua. A o fia bea I tangata. O le alem whainta ua o se au le tua. I o le aleonga e me shaka ku Samoa wale. E si runga Samoa whaifi au mkai kai mkanga kai si runga ma sa lafa ngai au wonga. I o le alanga si ia wale si kai la wonga. Ai ale mala tangata. Ia me se fusu tatu wa tunu wanga nga ka wal whaifi au sole. Pi o ko meki ale fa lo Samoa po tangata matua po I lava e o ko meki ma ia ma lo so I fuelo sunga le fa fenga. O le me whanono ai, o le telo teimi, ma telo tangata I te whaloalo I, le tangata o le tua. Ma fua sia, o le leo skaka I lupo le tua. O le la unga tusba ia, e leo amana ia Yesu na faa sa tawaina. Can I say this again? Sei, koe molu la kiki aku I le loko le mea. Samoa, e ke le malaya I se whaife au, e le amana ia le maliwa Yesu. E ke le malaya I so se tangata soifua. Young and old, e lea mga ia le maliu o Yesu Geriso. Nanga ire kimi kalangoi whape, ngā whaiwhi au pese iwo. E umalole tua o lako. E pe kalangofo I lesi kimi pese iwo. O so ako ele. I le levo le tua. Au whaiaku e vai au kokala kungei wa e whaiaku le kua Yesu I whafole o langa e si. E lofo Yesu ia te oi Samo. E lofo Yesu ia te oi.
E le o ngalo, e le o ngā tia, e le o Samoa le atunu pele le whainga malo i ona teitai. We are praying for you guys. We are praying for you guys. Amen. Via leli. Via leli. Hallelujah. Hallelujah. E le se fatu atoa e mawhai ona malama malangona le tangata Samoa le saolotonga na tafe mai lungo le Santauru o le amana ia o le na whaasataruina le isiang sala. O nisi a mei tu atu. Ia o nai tupu ina ua whamanuia ina lo loto mapupula o mate le whaolotanga. Se whafonga whamanmole. O le whauunga, o le whamanuianga, o me uma, o me alofa fua i fuaina. E le i whakaua, e le i whapea o sou le lei, po sou ko anga le loku, po lo to anga e whaile mea. No. O ia lava na mo ia lofa mai. Freshly, ole me alofa fua i fuaina. It was and always, it's a gift from the Lord for us. Ai aolo na talia oe, i lalo le lofa tunoa lea. Later on, ina ua tuputupulo soifua whaleanganga, then that will become a lifestyle o le tangata soifua e obey le lofa tunoa lea. All right? Ese mea. Praise the Lord. A whangau mai le pepe por tangata wa talia le li tangata o salamomoni ma whatuatua ia Yesu Keriso. That's it. You are saved. Le tangata le o salamomoni. E leo kangaka le ngalu ku le wala aua e ku o le monge. Ku o ngā vai aku albifor kangaka iau kafa. Ku o ngā sesi a mafuanga. A whai e leo Yesu na whasata ruina le mafuanga na laina talia le whaoltanga. O lau whautuanga. Salamonei. Talia Yesu na maliu I lo loto. E le mawhai le wala aunga ngai kuai, le altar call ngai kuai. Pe a whai e se le loto na e tua I luma o. Pe a whai fo I se le Yesu. Se le tala inga, se le nganga. O le whamtalanga tuspa ia whamaitanga tau le tua. There is a different Jesus, a different gospel, a different spirit. Ia e malamalama le leila, po ai le Yesu le pese la walia. O le Yesu al tuspa ia. Namaliu o no lo na lofa. Ia wane whano se dasi. And that's it. Out of o le tele yo title o Yesu la. E alo lunga kaluka ko malam lama o whingi me o lo kuskusia kuspaia. E le ma whaia skangakanga malam lama I le atoa leo le atua. A o lona atoa toanga le na whaimele tuspaia Samoa. Le wa sasa ai te tonu o lo nalo pele o Yesu Keriso. O le wa whatuatua ia te ia wa ia te ia leola. A o le whatuatua ia te ia. E ola fua ia ai. Whaingatale taunu unga pe a whai e le salamo. Tau ala malama. Tau ala tatu malama. Ia leli. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Leise tali Samoa. Samoa le tunu bele leise si tali. Wa nao Yesu Keriso na whaasa taroina. Ia ua te ita whamolmole. So uso whaiwhi au se kai whoever you are, wai lava. Whamolmole o Yesu na maliu I sao loto le tangata. Ai manao I se mea. I wa pia o kamanga o le whale I longa. Ia atono le malam lama. Ia ai uli mai ai tua le mga oi mea. Ia ngoke ia le ua kasi I mawal kuspa ia le malam lama. Kia ia sko ingo malaki kalo whaia malaki makua. Ai makua papala asi ko ingo malaki le launga ia susai o le la susanga o malaki ia. Ngā malaki ia. Ai sea money. Samoa in Jesus name. Ai ang whainko e soifua mai malaki sa ue whaasao ia Samoa se male. Tu loa o e teita. Male su e mea I le tithing. Ai wako e sau. Side kung ka ua malaki ia susanga I lo Yesu I le tele o tangata. O e malama Samoa. Praise the Lord. Le koe whapipi ia se mea ia Yesu. Malona maliu. Amen. Nothing. Ia le fui te tala le avanua so se temul tatou pol kalame even e tu atu le numero te walau mai ai. You read through the Bible. A kakakalongoa e waku mau o lo ka ua ele mengo se furuai. I will love to. I can go through with you.
Al fesili na mai mo tātou le ekalesia e umalal kuspa ia umar wha e leise mea o ai tātou ia o ina whatu la whanoina. Na peise ila ia ua mamori lalo lelo whatu noa a ua lea mana ia ilmaliwa Yesu. Sa mole atunu pele. Ka kele so na tau tala se mea E umal kuspa ia le sa o ngal tuspa ia fa pe mai o se fulwa i o le me fa ia le kalesia. Nothing at all. Amen. Ia le fia le. Nga ua le fia o le fia ua le fia nga ua. Instead o lo fa maulalo mai fa ftai le tu o le so ni at. Ana ua le fia la ngala i lo ai o ngai se se o benga fai. Ia folfolo Maria me la ngala i lo ai le pepelo la wa onga na ya wa wina. It's not right. E lofa Yesu ia te oi. O taitoli o sakangi kako ke fai keke ai. O sakangi e fai ngoa o le tamau pepelo. O le fasio titangata. Ia male fa mawalunga. Bride of life. O kama kekele ngai kolu. O taito sakangi menga. Pite fula kako upe a kako. Twistinga lupo le tua. E pise i fole e fa pipi e nisi o mau tu spa ie. Moli ele mea. Be very careful Samoa. E lofa Yesu ia te oi. E lofa ia ma ua matuta. O tatou mo tangata whatau. Fa fetai le tua. Fa fetai lo na lofa tu noa. Ya, nai. Fa fonga Samoa. E wa foi ele. Pea na taua. Sosoni atu le sapaki. E kolo pulo sos kangaka e mangako e fa. E anal sapaki. Olola ile sko ngai po le sko ngai le ke mangako sapaki. Ngai moe le fa fkai le tua moe. E ko ala i fola fiefi ko fa fkai le tua o molaso. E pe fai kaulo kusbaia. E leo jaso e lo loku wai. Kaua le malama. A kalangole sapaki. Malamakanga. E le ise mengo se sapaki la makanga ka ua o le fitu. O le aso lo na fitu na malolo. E le tua ina ua mai fa sapaki. Ua mai loa o le pola inga ya Israelu. O teme le lofa tunu le Yesu lea. Oh, beautiful. E akula wali e chacha akula meve me soli. Anga oe mai le tua. E ke le solia le mea ngā. E fekule. O le mena le fasoa tueta tupul kala me nefiafi. E malamlama i le tua po ayo ia. Mga kola wali o Yesu le akali o le kamuka. Ia pole akali fo le whakau kabisi. Not knowing o ia lea. E moni o le tu te vavai atu na whanau me le whalo manu. A o ia le tua na whaia i la dou. Lena tama fai e tali atu ai foi le si foi au isala e ruka waso mai. Tale, le limo se furu o tau sanga e whemai wai loa no matuto ino. A pela mo le vang maliu. E whemai ale po Yesu se wha mole molea. Na owi ai, e le iai riko inga lenga. O le asena, what's that to you? Tau kako malama. O Yesu, o le sapaki leo kako, ia po le malo longa leo tatu. Tatu fu yo tapa ila sa e whemai kako kapua ila. Ia manguia sapaki ale kalongo leo sa. Please. O le aso sa leo se sapati. Please, mole. Taua a whaia o le aso sa, ia ka o le aso sa. A o le aso o le te alu te tapu, wa ia i le atua. Ai leo se sapaki mole, o sapaki ai e pa ia i lumo le tua i lana por kalame. Tala tus pa ia e pa ia tu la fono. I le vao le tu la fono ma le tangata, sala lea, whaimelo Paulo i le tusi a Roma, e wha le anganga tu la fono, e wha le tino le tangata lea, ono le tino. E na ua fio mai Yesu o fesu iai. Tara noa loa le tu la fono o le tino ma Yesu o le anganga. Nana leina fai meritanga tau le tua ma ia mose le tu la fono a o le upumoni ma le alofa tunoa na o Yesu ale mena e le koe whapipi ia ier kula fongo. A kalangola le kula fongo ia kele ma kele ao. Kele polo ingo. Hallelujah. Ia la fai ka kol ngefiafi. Praise the Lord. La kapingilo kuspa ia la fai ka kou malo long sa ia. Le roma fitu amoso temi fai tau. O na foi le tele na ave inisio no le malama. Praise the Lord. Ia mama fai la ia tulanga foi le vau ngali. Ngai fe mai fa ko a e sa loko a mai le markula fongo le vau fa le ngali. Pe amaliu lo tane ia pe maliu foi le hava. Si fa fonga fai o tota to fiafi. Praise the Lord. O le mena si mai Paulo tusile na ona whamatala mai o se me whaingo whina malama mai tātou. Ai le kukusa ale mea leo le vale lo ngā lii. Ma le maka ukia o Yesu e fio i lo loto. E le kukusa. Ngā kama whai o Paulo e wha malama mai a.
Mai lava la matanga na por kalame le tua tangata a mafuta loa whakwa mawaya le oki. Ai alo alo fo ia wa yenga ngai fai ko ko makala le mea a. Tau Yesu fai mai ia. Awa ke ke alo ko lua se vana nga wa unfaithful. Ia wa makala le si fai ko alenga amaka mai ino le tua ile alei ino le tua le tetea. Te whafonga le whamanmone. Ai o ilalo le lo whatuno ina umaliu Yesu, o koe makala fo ile si mea whai mai Paulo. E le polonga, le tangata wa fili e ola mo le tua ilalo le lo whatunoa. A whai lo ngali, ai polonga ile si tangata, a misil tangata le whatua tua, whai mai le upo tangata o le tua, e le wha polonga ina, le tangata wa surrender i le tua, e se tangata soifua i lungo whangai, le nei. Praise the Lord. Tamo whaile Paulo e wha malama. Se tauwhi mai, watu fitosoani ante oe Samoa, ha? Me se tātou ia wa o pole fia e o ina tusbaia. O le whamatalanga la le si inga mo le mau, wha malama. Le ka aua, o le whaipoiponga se longa e oki, ia whakwa koe whaisesi ai tu. That's why ia leinga le pipi i le mele na tau ma whaio Paulo e whamatala se me wha malama ai, ai le tutusa, e le wha tusaina foi. Ai se a, e ke ai tulo ia Yesu, e ke le koe ai tu sesi mea, o le ai tu pe hoki la ka loko lua, e koe whaifulisi o ai tu malisi, ai tu pe a whaia maliu, pe o le auso ko fiku le kongol kuspa ia. O kula wali inga e sua se me lama Yesu, o makaku, malole unsai, sua se me lama Yesu ke riso mai, e whawhewhea rari, whawhinga lea, nga maliu le ri nga lang ngofo ia e ko fiku lauso ia ala so e fuos whafinga ia me ia kulesi ngofo maliu me ia kulesi uma la wali nga ala so e fuos whafinga vi le ri ia Samoa tunu bele ole mawa lunga na le lofa tu no le tua tato ono mal fama ulalo ole la fia i ai tu ele kukusa nga fama kala e Paulo e fama malama ile chaua ole fatasia o le tangata ma le tua, o le whiaula e fifi mai tua, o le saolo tonga o tātou mai le tulafono, e uila vele ia mai le tulafono, mo se Samoa firstly, pena mai fo i mole e ka le sia. No, o tātou e ola i lalo le alofa tunoa, le rua konito mtau petolu, fai peona fai mai a, o le tua na saunia i tātou, e te tau o na fai mau auna o le whengainga fau, e a le tusi e fasioti, e le nganga e faola. Samoa le tunu pele, tau olo tātou malama whamana mole. Whamana wia le tua ia joe. Alo fatu, Yesu le tali. E le whapipi ia, Yesu mea sole. Le tāua, o le soifua, o le ungali. E whamele tangata o le tua lau whakike kore ngea fia. Praise the Lord. Melka maloa tangata o le tua. Ua te janga me uma, ai le mawhangawhanga me uma. Ua te janga me uma, ai le au ngā me uma. Ua te janga me uma, a oau o te le to i lalo i se me tasi aisia, a one ina na amana ia ma e ana inga Yesu ngā maliu i lo wolanga. Wow! I le vaaya leska ngā kāeo ngai se seiru ngor whunga i lele ngei, ia por kula whongo por healawa, i le vaaya tangata ua sasi pe o sepe o tau salaina pe ua ngasala fo i le tulanga, but it's okay, pe a whapel tangata o sala momoni ma whatutua i le rio le wingol tala, i le vaaya tangata, ua whale kongu, al sila le tua, man, kwa piu alo soifua isa, e le o lo le lei, ai o le lei o le tua, e ala ia Yesu ke riso, le ua tātou le lei ai, ta ua mio tonuina fuaina, ona lona lava lofa tunoa. E leo ni ngaluenga, e leo sa tātou wa mia watonu, ina ne mika whaavarvalea se Samoa. O ia lava, na muai a lofa mai. Tumau le vi inga ia te ia. Tumau le tātou whatau wa a Samoa. We are nothing. We are nothing. Nga o lea tua le tali. O lo te talo, malosi mo Samoa, ni awanoa mwhai te toa te talo le upumoni e tau walangaina i Samoa, whawhitai fwoi o lewa il tātou, le kasi, o le FM o le 106.1 i Samoa, nai mawai, ke whawhonga mai ai ma. O avea ma wala o le lofa tunua e mori e so se Samoa. E iwa mea uma Samoa, e ke le sao se ngose loku, o na o Yesu ke riso na whasa te roina. E lave ina tātou, e leo se tala ingo se lotu. Maria lo lotu o teita. Al tala inga
Le men tupu ilungo le sa tau. A o ina la lupu moni ai la vea ko le usika yo ko. O le mele ke kapua ye male ka le sia ye malia la okay ka. Okay ka. Fa mole. Ai fa fitai le tua. Ua manatu mai le tua ia Samoa. Tuma o fa tuma lungo tatu ma fa fitai malo taimi fa no ina fa fitai chele lava. Ye tatu o lo no talo. Thank you. Nga tia lo tatu fa tau va o tatu ngal wenga fa fatasi a ele lima uma ele vai uma ele talinga uma. Ya fa yo le vala wino le nei tanga te fa tau va. O na se au na fa tau va. O te mana mia o tu divai e o le fisoso ani sidia. O te mana mia mai ate oe Samoa o lo si kai lo pumongi. O ai lo pumongi o Yesu na fa sataruina. Nothing else go for bobo. Fa manuia le tua, anga le leile tua. Ile ne fia fila fa iste talo lo matu tua fa te tele lava. Father, thank you. Ai fo le ne fia filo walo fa tu no na le fa mo lalo matu loto. Ele ya sitali o le ne o langa tama. So ni atulo nganga pa ia lo matu tua fa mo mole. Ele faia lo to samos tanga ta soifua. Mori maula upu tamai te le fatuai mea ua folflaina. Alo e ono sai me pe alo fina ngalo iau ane i whano se tasi. Mātou te talitonu ma fatua tua, Yesu i laua fio. E lave ina lava e manu malo, ina lava olo soifua o nganga mo lo malo. Mo laua fio. Alo ola o lo ngalue lau upu moni, i le fisoswani o lo nganga pa ia. E ua me umatama. E lei maliu fua lo walo pele. Lo fina ngalo lo fai fatonu e leo le loto le tangata. Si tiatu si o matu watunu pele o Samoa, ilo na whainga malo i o na teitai o na tangata anu, utamani o matu waina le tino, ni woni e masani, si tiatu i o awa lofa wha mole tama. Si tiatu le pulengo le tio le ne fuia fiafia leo noa, o awa lofa e wha lo e le ngate leo leo, ono lo tiutia mole ainga. Si tiatu so se Samoa, o lo mantua nei por kalame late talo. O au lo fai wha lo e tu sai bala upu tama, o e fo i leo lama, fiso swani lo wanganga pa ia. Uina matu le tino, o le taua i le wha le tino e wha le nganga, satani matu ti le va lea iau tonga fiti whai ina. It is written, wa e whai ina e whavavau, in Jesus' name. Si tiatu tamala uso, le ministry, le ngate leo le aingo le fatua tua lau tele so se ngangana i so se lanu. O e o salamo moni ma fatua tua atu i ate o Yesu ke riso le whangaloina lo nu o Israelu. O lo iai o valo angata ma lau por kalame. O e wha maaina ma fata wasol to tele o lato. O no lo manatu mai o matu tangata o e Samoa i tau o nu e se wha pau pau. Whanaunga to sa e wha fitai tele lo alo fatunoa. O e sa vava mamau. O whalata lata atu ma sauloto e tāpua i ate oe. O no le toto Yesu ke riso. Ia vi ia oe whavavau. Ia uso ta mao le tāpua i mai. O aulo fai whalo lo mao la whatau waa. Ngā tia lava lo mātou whatau waa lo mātou atua. O aulo fai whalo loa. Ngā tia mao la whatau waa o le whanau foi. Ia ele whangaroina se tasio so wa uno lo whapena na whatau toria i le whalmai i nea fiafi, Father. Whaafutailau whaamalolonga whaawau i hate ia. Whaafutailau tamai te leo tulafo ina loa tali. Thank you. Olo whai pui ma leo lo mātou tua ia te ia masiona inga. Ia vi ia oe whaafetai tele. Angle leifo ini siu soa wauna mulmul mai. Ma tia le whatau wa atau alanga loa lo whatunoa. Only you, Jesus. O na ola wa fia le tali o mea uma. Tu mau ia te ole vi inga whaafetai tama. Ala ya Yesu ke riso le whaftai. Amene ma amene. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Talo sa o maia
mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Masau oh Yesu olo para au na te mana o mia olo lana e fa ao ma ilana fa o la tanga sola e senei mai le tu ina nau Se po maleo sunga ya pena nai o oe e tuai pamaya tuai stasio tato proclame malmano do pomoli tpene nei pasta titi san fea mat pa tuai a Tania ya pol po ya tui lungo ala spa po na proclame na sa mo mua pe tato au dia ile lofa maranga lelo tato matai tolo minuto bata ele tulai spulu tau tuare radio Samoa sul lema Eva toro a mo tato o mal tato proclame I le nepo lewa tapena mai pasta so ano tangaloa pasta moi mausu pila usu pasta e te wari tau sanga le tato proclame tau longo atus mai lau fa ponga Samoa te longo atu te alama le tala lele le tala winga ile paola awina mai le tua ya le suafa manu malo Yesu Keriso lo tato walii ma lo tato faola le suafa sili suafa umalava ile langi ya mai se le lalo langi o lo e soifua ma o volai ya mātou te whaatalofa, ma whaafeiloa I tuai I le nei vaenga o le fiafi I lau whaafonga maua. Samoa le atu no pele, ia ai maise so se tasi o mawhaio na maua mai le nei polo kalame, ia o le nei fo ia la leo, ia whaafeiloa I atu le suafa manu malo Yesu Keriso le li o le ola. Manatu fo I o se lau le lei, ia mo le tuaile ngang whaaftai ma le whaatalofa o le whaamalo foi. Ia lau sunga le lia o taito o le olo o tui le foi. Ia o le tātou polo kalame ia so sāta I tas. Ia manatu sa maua awano le lei o le nei maaso tā puai. Ia sa ulu fale ai malu tā puai. Ia sa whaafonga ma tātou whaalongolongo. Ia a o launga ina le fionga pa ia le atua. Ai whaaftai fo I le atua o no le ia vanoa o lo mawhaiona maua pēr. Ia e au tua waa mai ai nisi o le au whainga luenga. Ia mātou sā vali mai foi. Ia na ona soa ni atu ma toi whaamanatu. Ia matau longo atu pēr le wheau o le tala le lei. Ia o le wheau
o le ola e ala ia Iesu Keriso ia e pei ona ia ile nei fiafi ia whaafeiloa ia tuai i le nganga whaaloalo nei pō ia mātou mafuta fo i mausoa au ona nei ia o le whaaua wina lava o le tātou polkalami ia o le taulongolongo ia e ala i lea fionga le tua o whea lava la se mea o lo e whaafonga mai ia ile nei fiafi ia o la mātou talo ia ngalue atu lea nganga o le li ia e ala i lana upu o le ata pena ia i le sunga i le whaafeanga inga le lea fiafi mo tātou ia o se whaamanatu o se whaamalosi ia mo tātou au wale sāwa linga o lo tātou iai ia la au sau nia te talo ia ona tu nātu le sunga i le whaafeanga inga ia moe mausu o ia le a au mai le upu whaamalosi mo tātou le lea fiafi le a tātou te talo o e lava o le atua na e tā pena na e saunia le nei avanoa ua mātou maua. Ua mātou ua mai ai le nei fiafi lunga o le nei ala leo, ia ua lava le wha ua wina o le nei polkalame. O le taulongo longo lea, o si o mātou e tonu, e ala i lau upu awa o lau o fionga, o le sulu le i o mātou vai, ma le malama lama i o mātou wala. Wha o ngā ina le li ie au na nei, e ala e whaasoa, ia matufa, mataulongolongo lo finangalo mo i mātou umalava. Ma so se tasi e mawhai o na maua mai le nei polkalami le nei pō. A vea lau upu ma whaamanu ianga ia te ila tau. Whaamanu ia oi le amitaina o le nei polkalami lau whaau unga fo i lau au no le a whaasoa. Ia mātou whaia mea umai le nei a fiafi. Ia maua lunga i se vi inga o lau o fio ono Yesu. Amene ma ameni. Ia, via le tō nei tu lara fiafi, pātala whātu fo i le tātou atunungu Samoa. Pilo angai leisi si mawhaiunga i se vave po se poto mawhaiunga vai vai tūnu le upo le tua. Se vangana la vale fisosoani mai o le ngang pa ia. E mawhai ona fisosoani i leo le a whaasoa pe tala nofo le fionga le tua. Pe varalo matu i le fiafi. Nano tau longo ai whaalangolango i le ngang pa ia o le tua ngake o mai le upu sao, i lona taimi sao. E whaamawhanawhana, e lui tauina i fui. Ia ma whailo i le lofo le tua le tangata. O le whai upu lea o whiwhiri le fiafi o le Roma iwa, whai upe losuma lua, losuma lima. Lau whai tauina whapea. A whai wo ono sa i le tua. Ma ua matua whaapale pale i ipu o le toa sa. Ua whaatatauina i le mālaia. Ina ua fina ngalo o ia e whaari mai ai lona toa sa. Whailoa mai ai lona mana. E whailoa mai ai fo ile whaulai o lona vi inga i ipu o le alofa. Na ia mua i saunia e o ile manuia. O i tātou fo ina wala a wina e ia. E le ngata i utaia. Ai atua fo i manu ese. Peo na whetalai mai o ia ile Hosea. O te taua lea nuu o lo nuu. Sa le so nuu. O te taua fo i ia ua alofa ina. Sa lea alofa ina. O ke whetala noa i se autuva pea o Samoa. E la vea i lalo o le category lea o nu ese. A o Samoa o le nu ese ua filifilia e lea tua. Langa ta ua ia o le maramalama ma le loa fo i e tangata. E iai pola kalame a lea tua monu umalava. Pei fo i o Samoa. Pei fo fo na whaita wina i le nei a fiafi. Mai se lava losu ma whama, losu ma lima lo whapea. O i tātou foi. Na wala a wina e ia. Referi lea tua. E le ngata i utaia. Ai atoa foi manu ese. Pei o na whetalai mai o ia i le Hosea. I le kusi la Hosea. I le lua whai pelusu ma tolu le referi le apostolo Paulo i le Kalesia i Roma. Ma tau le foi o Paulo o ia o le apostolo nu ese. O lai foi lai wha marosi le apostolo Paulo i nu ese. Ma kamo whai whaelo i nu ese le polo kalame foi a le tua i le ese ngā le polo kalame le tua mo Israelu ma nu ese. O lai foi wha marosi o ia i nu ese ina ia lanto i loa. O le tua foi leo Israelu, o le tua foi leo nu ese. Pei la au Paulo o ia o le Utaia. Pei ngā mai Paulo o ia o le Fariseo, o ia o le tangata Israelu. Ai ua ofo ina lo na ola ina ia alu e whaima apostolo nu ese.
si mai le apostolo Paulo ia le Hosea le male Hosea lua fa pelus malton o lo fa pe o te toina o ia ile fai mo o te alofa fo i le sa le alofangia o te fa pe atu fo i le ua le so unu o lo unu e ona la to fa pe mai ile o lo ma to o tua amen o la tala no Hosea le finga tuai o lo refer ia Hosea I lana wha nau wha ele i wingo lanto I ngoa. Wale o koe manga o ele atua. Alai tala no ia Israelu ina o te Israelu ele atua. Malafo ina lo ele atua. La alai tala no Hosea ile nu o ele atua na lafo ina ele atua. A le o toi filifilia ele atua, ma o mai ele atua, ma toi alofangia ele atua. Ai vaila o e mai whafonga fo I ile apostolo nu ese. O lona loto atoa e monu ese. O gangolo la apostolo, ua mai le fai upulo le atua, ma ua tua I tonu I manu ese. Upo le kalesia. Ua ia iele ava no ese te tonu upolo kalame le atua. Ona o le tautalanga le po le wha maalosi le a le apostolo. O nu ese po le apostolo Paulo. O le wingala lau tala o Samoa o le nu ese ua filifilia le atua. Lango Samoa sika mai ngua. Ele I loa le whanua. E whaatau waa le vai o tangata. Ai wha o ngā ina le atua. Langai fitau I le lei ma nātura o le atua. O nātura o le atua. Ele wha o ngā ina le atua mea te tele ma mea marolosi. Langa, ai vai fwere ina o whanau mai pe wā fio mai le atua wa litin tangata. Ngā fio mai o ia le whale o mani. E whaatau waa le mawhawho o tangata. Au ngā tua ngā o le atua I e loi le mana o le atua. Ele ngata I lea o ia fai mai, o ia o le Nazareta nga fai mai le kala Nathaniel. E se me le kupu mai Nazareta. O le nue whaatau waa. Ai whape ngā ia le nā tua o le tua. Ngake whaau ngā ina mea whaatau waa o mea I titi. E whaai loa ilo na mana. E le whaau ngā ina le tua le tō tele nge kewa mika le tō tele le latu tō tele. Korosuma lua fele au tau ngā oma ki tiona. E tau le taua. Ai kango ale tu ave ese mai le kolusu ma lua fe e umai ko kolusu la vula toi ai kango we arpo le afo il pasenga menga ele a kose kas pasenga le auta ave le tu langa il fina ngalo le tu nge imita le auta lo lanto malo o lo lato to tele ai ai lo i lato ele o le lato to tele a le mano le tu nga mafua ele fili fo ile tu le malo si imita le tangata lo na malo inga wa ku Michael Yator nga ka fa mai nga ko ma la jiki molono tino chele mafu ma mo lungo tangata e kasi al tangata sa ka ma ko liata ya Israel nga o Saulo nga fa mai upu ngo filifilia Saulo e ngata o tangata ila lo ka o Saulo lo ngo tangata e manuali e te le tangata o Saulo ai wala au mai il tangata le fai mai ile nu ole to ma le tua ai filifilia le tua tangata sili no fa to va automatic e la titi e alo whaato I lalo le whiri tino tele. Inga ia I loe tangata, e leo le tangata, a o le atua. E whape ngā fo I le poto, e le wha o inga I le atua, le poto inga le imita le tangata I lona poto. Ina walu le apostolo Paulo e tāla, I le tāla le lefa meo kene o latu, o tele ia luatu I upo le poto tangata. Inga nge I ku le whaato tua le tangata, le poto le tangata, ai le ku le mana o le atua. O le winga la ngā lau whamtanga. E elo tal tunu ngo Samoa o le nu ese e le lo le whawhanua ai ei polo kalame le atua mo Samoa. O Samoa e lo le Samoa o le asa ia pola sto na i pola sto fi e o le lotu. E le se nofo si ai na yo mo le lotu ngo kaola mea ka ika ia e o lo le aso sa ia ngal pawar ka imi ngai ta pena tanga te o le lotu. Ai vai fo I mea Samoa e fai. E ko tikia pe ia Samoa Israel. E koe tikia pe ia o ka koule tu simele tu spa ia le tātou mawha o whawaisia. Langa o lea tua. Le wa wha vai Samoa. A o foi la Samoa e o I ta alonga I lea vai ngole malo le atu lalolangi pe o foi I vao malo. E I longa Samoa I latu tu ma latu wanga whaletala le. Ai sia langa fai mai wha vai lea tua Samoa. Amen. E I loa e lea tua Samoa. O le wha vai o le tua I Samoa, o lono ingo mea umai whai le Samoa, e whai mai I lunga o le tua. Everything that Samoan people do stems out of God. E tupu mai le tua langa o lato wha vai o le tua.
O lo mika ia a vea ma Samoa. Lango ke loanga. E iei le wala au ngā whapitoa le atua mō tātou tangata. Aola ngā whaasoa pe la patai fo'i mātou o e wa tā ua o au nā le atua. Ua whaea fo'i le tātou atu nuu o Samoa whamio le atu nuu umona tutofi. Ua avele whaaloalo fo'i whawhia ngai ngā po e o lo lau ngai ngā le upu. Mako kene whaasoa iso mātou potama so mātou iloa. Ai whaasoa mai lunga le awhionga pa ia le atua. A whaalongo le tangata e whaalongo le whaasoa. I kelo le leia le mea mai le atua. Langa iai ko kongo le tuspa ia. A whaasoa koe le o maua le tuspa ia longo wingo o saurunga le poto le tangata. Ai lo le poto le atua. Mau ke mangu foi mātou lo alala foi ia uso au na foi i lunga i neima nisi foi o umana ngalo lo le nei aso. E po pole foi i langa ita i se ina si o tātou atu nuu. I ni wha maa losi pongi upo e amatu. Ai le tusa malifina ngalo le atua. Amen. O Paulo le apostolo nu ese. Ai wa ngofo Paulo ma te so tai mai le tala Hosea i le whenging tuai. E a vea mana wha amalo si au i le nu ese ina i loa le nu ese. O loo iai polo kalame le atua monu ese. E lua i polo ta ua le apostolo Paulo. O i polo to sa. Ma i polo le alofa. Fa mai le apostolo Paulo ua ono sa i mai ma ua matua wha pale mai le atua. E le fina ngalo le atua ina ia whano le tangata i le ipo le to sa. A o ngala si le fia le atua e loa i ngai tangata le mana ma le makau tio le atua. Ai wa alofa mai le atua. Le fu i le ipo le alofa le atua. Aisea, o le alofa le atua ina ia awane i whano ma tangata le i o le tala le. O mga whaata le ina Samoa. Samoa is a Christian nation. Tātou o tangata ua umano o yele tala le. O maa koula, ngango wha manatua au lo lunga ia te oele le whaitalia. O le keime toe maa fau i fo ile tangata si tulong. Koe sa saar whawhau, koe liu le tō whamar whautanga. O mai te tono le ainga. I wala aunga le atua te tono le ainga o Samoa, o mali tala le. Whaatale le ina Samoa le fina ngalo le atua, ia mawai atu le sia ngā tupulanga. Ai o la mai le sia ngā tupulanga. E mata tau le atua. Awai fo ia yopu. Kau kia fo le tala le tangato yopu. Whai mai a o le tae ao, o ngāla leo yopu e alue whai le taulanga. E koa whiku le whanga ua yopu. Ai kofu alta mai titi ma le taulanga e whai yopu mo lana whanau. Ai whai mai ua manatu whapea yopu. Irangi i kei wanga sala se sio lana whanau. Ma te te i le atua. Amen. Mole ta maa o loo iailo na loto ina ia awane i whano se sio lana whanau. Whapenga uma le whaamalosi ma le whautua ma le la pata ia le whangaruenga le tui kongo Samoa. Wa aile si au ngā tupulanga. Langa o tātou o tangata e whaavai le atua. Ake lolo me tautua ia yopu. O yopu ila se Israel. You can find it in the Bible. If you were to spy, eloka o yopu o se Israel. O yopu o le tanga ele mo le kusia yopu tu la fono le tua, ele mo i kongole malo le tua. Langa o yopu o le tangata o nu ese. Ya ko ke ufa pelo fina ngasole. A le kuspa ya. Iso kai minga iso ele ya. Ela tana le fa ya tia. Ai maka ki o le benga fa ngai le tua ya yopu. O la ru ko satan. Ai fa ya le tua. Ngai vai fo o no yopu. Ele ai se ti tusa o nga saolanga mi lo langi pe o yopu. Mika o le tua ya yopu. O tanga tonu ese. Amen. Awela ka uo tanga tonu ese lumo le tua. Amen. O le Samoa, o le Samoa, e iai polo kalame le tua ya te itantu. Amen. E iai le God has a special place in his heart for Samoan people. O tangata o nu ese i kongo duspa ia o yopu, o Tamara, o Raava, o Ruta. Le kele o ngi tangata o nu ese, anga iai tu tonu ma kuwe le atua i ko kongo le ngafa o lo tātua li whaola Isu Kiriso. Se i whailoma iai le tā ua o tangata o nu ese i le atua. Whakawala ulina lava ia Abrahamo mai lanto o tā upu sfuma tasa suma lua se i aru le kene se atua. Aina mo fo le tua laulangi ma whai laulangi mai le amtanga. O le laulangi atua, it was a universal calling.
ai pe tai ufifilia le tu apra amo malana whanau ina ia manui ai inga umolo langi le fuo mai anti tantu o le wha malosi a mantu le nia fiafi ma le tau longo Samoa e iei wala aunga le tu e polo kalame le tu mo tatu a whai wakaku whawhetai ai a tatu aunga tama walantu wakalaku whaavai ina le nea na watau e whaavai e le atua i sa o le atua e whaavai Samoa e whaavai le atua o se whamanatu tā ua mo i tātou. So se mea e whai le Samoa e ka kaunga i aile atu. Ao fwoi la ka mai e tālo. E loa i o lātou winga. E ka ule lei aku Samoa i whafo. O ia ka wanga i kama tālo o ngā e kele si mei loa i Samoa e pio la o i lātou lo tawa vea ia le afo le tātou fua ma vea Samoa le lalang. E loa i a lātou tū ma lātou wanga. Ke le i o le whea au le mo moli e lātou le lalang. E loa i Samoa le atu nu o whaalaina. O le atu nu o iei polo kalame le atua. Ka wea fwoi a skoa ka mai kuskusi lumo le atua. Ia wa we're praying. O lātou o kako mission ngale wo. Ai le ngata i leo le tele o nau wha mission nale i whafo lalangi o Samoa. E loa i tangata o Samoa. E iei lona. E iei lana ngaluenga i whai to tono polo kalame le atua. Pe la von tatu whanongongo le upua le atua. U whai mai la apostolo Paulo. I le tusi fu ia aivo. Efeso. O lo wha pe ia upua le apostolo Paulo. Ua leo to e tasi, e leo to e to lua ua to tasi. Mai aona po nei ona o ke riso Yesu o tau sa vava ma maua na mua. Ua whaalata mai ai i le toto o ke riso. Awa o ia tātou te le iai wana whaia ia tasi e sa whaalua. Nana so loia fu ile pāwai loto sa vai lua inai. E leo koe ese la le iutaia po le elen. O le sa o loto po le polonga. Wa tasi tātou ona o ke riso. Me voi la le aga ko whaasoa tu spai. O mako i kako whaasoa o tātou o tangata o le wholwholanga. Yeah, we have a lot of faith and we believe in God and we believe that God has a purpose for Samoa. Yo le mako ngata longo le ne fiafi. O no fo mafo fo o la sisi a wale fai wa ese ala kala ngole kalisi ese fo le whaasoa isi o tātou matinu. Ese ia ngoa lotu i tātou te lo lotu ai mo penga ai tasi lava le tua tasi le upu le tātou te maua me le whaamala si awa le tua ai au ni ngalo ele ese i tātou i lumo le tua i tātou o tangata wa uma o na whiliwhilia wa vala uina le tua e whai alona whina ngalo e o e whai nu unga so so se mea uti alu tae au voi Samoa po wheke ala usua ia i loa tangata o le atali o le awhina o le tua mo fai foi lo tato mo fate te inga ya tato fana e ola mai foi tato fana e lo se nga tu pulanga wo le loa e lo se nga tu pulanga fa pa o le nga tu pulanga o ia ke riso lo lato so e ma fo mai tono ai e ma fo mai tanto o ngai ko kongo a lo to fali a o tato fana ngai lanto lo o nga ava mata u le tua e polos fa so po se tau longo fo le nei fiafi Samoa o le tangata o filia le tua o tātou le atu nua whaavai le atua. Ka ko kere a mio pio lalangi a tātou te a mio o tangata ua whaatala le ina. E loa le tautala, e loa le savali, e loa i ana tūmananga o le tangata ua awa o ina le upua le atua. E loa awa mamatau i le atua. Ia, whaasoa lea whamanuia le atua Samoa, e le leia fiafi o na suafa Yesu. Amen. Tātou talo. Umana mātou whaiose ngā luenga. Mātou whapei fo mātou lava ni au auna le au ngā. Amen. Ei maualunga sovi inga ono lau upu whamanatu, lau upu e lui tau ma whamanui ai loto sio mātou atunu o Samoa. Whaftai ono le wheau mo i mātou le nei pō, le whaafonga anga Samoa le ne fiafi ma laulangi atoa. Talo le atua mātou ta mao lau upu e le se sinate tō ese, le fo se sinate whaopopo. Na lau upu tūsia na tūsia e loa nganga. Talo le atua mātou ta maa whaftai lo whaamanatu i sio mātou atunu o Samoa. Lo fina ngalo ma lo alofa whaapele pele i a te i mātou. Whaftai e le isuia lo le lei, e le isuia lo whaamaoni i sio mātou atunu. Talo le tuan mātou ta maa peona e wheta lai wale lau upu ne fiafi, wala mai lau auna. Whaftai tele ta maa. E tele tua i mātou, e tele tu la fo ina i mātou, ai te whaamanatu,
ma e whailoa ia te i mātou lo lava fina ngalo alofa. Whaftai lo soson mai, whaftai lo wanga le mai le nei pō. Talo le tuan mātou ta mā ne fiafi, o la upu lea o tau talangia ne fiafi. Talo lava le atua ia o i a ai o fina ngalo si o mātou atu nuu le ne fiafi. Talo lava le tuan mātou ta mā ia whaila upu, o se vaila au au ngā i o mātou whaafi tauli, ene ngata foi lea o se fufoi o mātou ti ngā ma mawhatianga i le aso ma le aso. O sao ni aiso mātou atu nuu i neiva yaso i fe au mga luenga. Talo lava le atuan mātou ta mā i o lau upu lava o le suli o mātou vai o le māma lama i o mātou wala. A o se le sona tā ua e toi wha manatu ai o mātou tangata loa lofa siri siri ese ia te i mātou e le wha apito lava loa lofa. Talo le tuan mātou ta mai ne fiafi wha mā ngalo ni o mātou sei ai whaftai nga lue mai o lua ngang pa ia i le nei pō. Talo le tuan mātou ta mā mā ngalo i mātou le mana o lo toto Yesu. Whamanuia ia Samoa atoa. Fia lava se vaenga o le nei lalulangi. O maua mai ai le nei pō kalame ma le fi au tau mo le moli o le nei pō. Ia anga le atu ma e whaamanu i atu ia te i latou. Talo le tuan mātou ta mā ia ve ia la upu le fi au le nei pō. Ia soso ani ai o latou loto i le nea fiafi, e ma whaafilo ai ai o latou mana onga la ngala upo lo iai le ola lo iai le mana. Talo le atua le mātou ta mā, ia anga le leia u ona i whata whaitaulanga i fia lo la ina la upu, ia whaamanuia ia te i latou whao ina pia latou ngaluenga whai, ia wale tausia ina, lafu mā moe, ai le ngata fo i lea o sio mātou atu nuu o Samoa. Talo le atua le mātou ta mā, whaamanuia nei a la leo, le atua le mātou ta mā o lo mori ai lo fina ngalo i le asu sā ma le asu sā. Talo le atua le mātou ta mā whamunia i lau ona ia taito, lo tu le foi, ia wale tautua ina o sio mātou atu nuu o Samoa. Talo lava le atua le mātou ta mā ia o ngāle nei por kalame ma nei a la leo. To e wha malosia ai se loto wa vai. To e wha malosia ai se loto ma fatia. Ai ngata i lea, ia mo moli ai ni fe au ta ua. Ia wale fa le leia o soifua o sio matu atu nu o Samoa. E mo moli ai le tala le lei, ina ia nofo le leia, ia sio matu atu nu le tua le matu tama. Talo lava le tua le matu tama, whamunia neiva yaso i fe au mga luenga, i le whangaloina, e o matu tua lo fai le whaiva le tapua. Talo le tua le matu tama, o nisio to tonu o whale mai. Ia pa i atu lau wha malo longa mo i la tou le nei pō le tua le mātou tama. Talo le tua i lau wha malo longa mana, ia i lau wha malo longa pa ia te i la tou. Ia la tou maua le malo longa ma le wha malo longa ma ia te oe le tua le mātou tama. Talo le tua le mātou tama, manuia Samoa le neva yaso, manuia i fi au mga luenga, ta ape masala lawa le neva yaso, ia i lo wanga le lei mau wha monianga le tua le mātou tama. Talo lava le atua ia ilunga o Samoa uma, le manuia oe le atua siri ese, le atua matautia, le atua whaiva venga. Le alofa siri ese o Yesu Keriso, le alio le ola, le alio le manu malo, ia ilunga o Samoa le atua le matutama. Ta talo lava le mafutanga mafana mo lo nganga pa ia. Awa lava ne i motusia pe upo la ono tavita, ia va ese mea uma, ia le ngā mea uma, e wa lava ni va ese lua nganga pa ia, ma i mātou le atua le mātou tama. Talo le atua, o le viinga, o le whamanu, o le whaafitai, ia foi umatu i lau fio i le neipo. Lo lava suafa Yesu o mātou wole, ma wala au ma whaafitai atua i nefiafi. Amene, ma amene. Amen. Epa ia
E mamanu, e paia, e sili Yesu. Se pong maria, aleluia, ua se tim mai o tau, wha mai atu ai fo'i a le tātou porklame mulmuli o nei po, tau longo atu. Ni lama porklame o lo te penaina le au pengan wenga, paia le atua, pasta soalo tangaloa, pasta moe mausu, pira usu, ia pea fo'i a pasta e te wati tau sanga, tau longo atu, mori wha mano ma wha patai, ia la au auna mori te penaina nei porklame, mai se o le tātou fia e whaponga whanongo le upo le ola o le sulu i o tātou vai o le malama i o tātou wana. Tā ua tele. O le talia, siri len tā ua e lona pinangalo, tātou sāma wali i ona ala, ea mawhaia pēr lona pinangalo aua ia i tātou. Mriar po ia tō la pinangalo nei poi lungo ala, poi awa lofa o le rei le tō soifua. Tau no i mōta malawa mani fo i mano longa le nei po. Fo i mani tātou porklame nā tau longo atu. E le lua vai aso mua. Ia pe a tātou maua so i fua maria o le ola mai lo tātou atua. Watalawatu ia Manuele tangi lima, whaaptai Ropeta, Pele Masina, le au pepe pilioane, marpatu asan Masina, ma lora wa whaaptai mapatamai, Pasta au kuso Yosua, whaaptai, ea, pe po i mala tu lua le au pepe, partua ia paapua tau sanga, whaaptai mo whamnianga, sorry, rem le moa, o koe wama ai atu ua mai lau request lau pese, aua pole pai aso le re,
Toi fo I mai stay me ruma a maku ka pese ngā Ramble Moa mai Cleanliness Point England. Ai ria fo I mai lato umalama na mafuta mai lunga le api o poringa YouTube channel ya meso au kilani manu tutua oi o atuno e mamao whaapetai tele lang mai ya mesi o lo tautalia ino lo whatau waai maoto malawa tono lo sa whapingal wenga ya o pelawa e maputa mai ai ya lofa tele atu tu asin sina lofa tele atu ya yai whamalo longa le li ya te o tau ya ma whanawhana o la ao ya pe ngai tātou hanu lu o le ne fo ia tunu o tātou sāmania le tau manu lu au pe ngai venga tōpia le atua ya lo whanu no manua wasa mo atai au manuia la o tō ngā venga pola ya o lava na yalon whanau ai ngā umo le atunu sāmona lua le atu Pasifika o atunu umo le langima ne atunu alofa taito mo tau ya pa pena fo ina yalom pa nau pe ngai ma o onga fo o le ua malolo mai mo le lua vai aso ya awal no fai tama tene ya pai taule tusi ya wa fiu pai taule tusi pa peritania esen manga ya le asi tusi lunga ko le tusi ngar tusi pa ia yo pai tau ya so umai o so soani la ngana ma tango fiele na familia le I o tō rumanai. Toi familia tu le husinga pono le pulenga mtanga venga le e paka asa i au kilani e fo Australia ma Wellingtone ea ono va penan pa tonu ina I kanana fo America Samoa ea alofa tele atu. Familia le ri o sunga to ila ma ptanga pa leo ngama pa tue ala ia no foalo ya mai la to malamba o to fia le usanga pono le to sang ya lofa le li sa ngale mulu ngol e fo lawa to na va yaso nga solo to ila uspono ya mai se fo la panga pa ya le tu tanga venga pulenga ya lofa le li ya mata munia le fontele tono mai tele ya pa I wina munia ya o manuta to te ya o manu fo ita to e felo e lona mata ngo fie muri atu, ea matu I atu le mole panga wa lava le usunga pono. Si o tātou e kane si au au, le ngā tai leo, sau na tufoi le mea tisi la to foi, sunga pono, stai meo luma, ea manisi o e kane si ea whaamnuia le toa. Tau lunga ai tau tua le nei poe le espai bai asa maa se mau sa mora tunu pele, poto tau tai se la natu yama, na lama stala, le a poisa ngana uso poutu tau tua taito ya pe la bono pa tu e poto tau tai se la na tu yama pa mangano le o na pa tau ba sia pe ta to hele per fani o le ngalo na lo ta tua mana tua pe I la tua pa tau to ri nga se tino so se mota nga se moto malawa ia le whamano longa le li, nise o ainga o whangai mwha no noanga, o nise pele ma putanga o motsia malanga maliu, mai se le nganga o le li. Uptia I tātou I ona au lofa, le mtautia o le pong sa, maua mano longa file mu, lo nanga le lei, a la whai le tae au le manuia le amtalio ngā wenga le vai aso, I le lofa maranga leo lo tātou atua. Taiso taroto le au ona soifua, ma ia manuia.